Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim teungku ipasoe lam seumacam keutepel. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karet, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim teungku di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, ada apa ya Allah? Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bak pôt lé angén. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibok meurupah-meurupah kursi. Tatakot bak tarupah kursi nyang nyan, meurumpok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ié peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that, teumasok awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama turunnya hujan dari langit 10 Muharram. Awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya. Pertama sekali Allah ciptakan dunia di 10 Muharram. Dan yang luar biasa pula, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya Nabi Musa geuplah laôt di Tuhan gara-gara ilét lé Fir'aun di 10 Muharram. Na tom na deungoe cerita Nabi Musa nyan? Galom. Hana deungoe, ya? Payong peuleuen keudeh hana lé ujeuen. Igob ilikot ka meujangak-jangak ateueh payong droeneuh. Lé ujeuen teuk buka lom. Ha, tinggai rintik-rintik hana peue, nyoe pih seu-uem bacut. Ka? Igob na aneuk-aneuk ipa BO hana buka-buka payong. Tanyoe ka biasa tameukat yub payong, keu jih siat ingat keu payong. Ci deungoe lom. Rupanya masa Fir'aun, Fir'aun bak saboh malam, Fir'aun bermimpi. Meulumpoe Fir'aun. Rupanya watée meulumpoe Fir'aun nyan susah that Fir'aun. Meulumpoe nyan yo that Fir'aun. Sehingga watée beungoh ipeusapat ubena dukon mandum. Itanyong bak dukon-dukon mandum nyang na lam istana jih, "Wahai ahli nujum, coba ramalkan, ci pike sigoe puta lumpoe lôn meunoe, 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 lumpoe lôn beuklam. Apa itu makna daripada mimpi saya?" Rupanya watée ikalon lé dukon nyan mandum, teunyata jawaban dukon nyan saban. Puta ikheun lé dukon, "Wahai daulat tuanku, wahai Raja Fir'aun, mimpi anda meulumpoe droeneuh nyoe bahwa lam nanggroe droeneuh nyoe, di negeri anda ini, akan lahir seorang laki-laki, aneuk agam, nyang aneuk agam nyan akan peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh." Na deungoe mi? Ipeugah lé dukon, akan lahé ureuëng saboh lam nanggroe droeneuh nyoe aneuk agam, aneuk agam nyan meunyoe rayeuk jih singoh Jih tukang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Hana teungeut malam Fir'aun. Ideungoe nyan Fir'aun meudhub-dhub jantong jih. Pakon? Cukôp yo na ureuëng peutreun jih dari kursi. Bék rhot-rhot jih dari peumeurintah. Nyan ban Fir'aun. Rupanya jih meunyoe rhot jih dari jabatan kok yo Fir'aun. Nyang keujeuet kon na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan sifeuet bu bék rhot gobnyan, kutak yo geuh. Nyan ka meu Fir'aun tiangén akai. Bék trok keunan akai. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka na ka lahé aneuëk nyan?" Ijaweueb lé dukon, "Galom." Teunyata teuingat Fir'aun, meunyoe galom lahé, mudah sekali cara mengantisipasinya. Cara taantisipasi, ubena ureuëng tapeugah peraturan hanjeuet meukawen. Ubék meukawen, keupeue? Meunyoe meukawen lahé aneuëk miet, bék meukawen. Seubab watée nyan galom na KB. Adak meusangkira na KB mak watée nyan. Mandum tanyoe agam isuntik KB lé Fir'aun. Bék lahé, bék lahé aneuëk. Rupanya hanjeuet meukawen peraturan Fir'aun. Dan setiap malam nyang ka meukawen, ibeudôh teuntra-teuntra Fir'aun jak pareksa rata rumoh soe nyang na mumé. Jak pareksa ureuëng mumé. Jadi tugaih teuntra ka meubalek. Kon lé jak muprang i teuntra, ka tugaih jak mita ureuëng mumé. Nyoe bék salah muphom, nyoe teungoh tapeugah ceurita keu Fir'aun, bék na hu-hu laén teuh. Nyang keuinan gabuek. Jak pareksa rata rumoh, tamong rumoh nyoe tanyong, "Bu, ada apa?" "Ibu ada mumu?" Mumé. Hamil lah. Ah, hamil. Na bahasa Indonesia, bahasa Aceh, meunyoe takheun bahasa Indonesia, hanjeuet jih. Meusi mumé, hamil. Madeueng? Ha, ni madang tu. Hana tu apa, kan? Ha, kan keu thang-thang watée lôn peugah-peugah bahasa meunan, kan bangai that lôn. Padahai watée tatanyong bak ureuëng lagée nyan cit jawaban kan meusigoe bangai teuh. Ka. Buka meusi meunoe, watée takoh padé keunan siap ôn padé nyang ipo kan. Watée talheueh padé ipo meusapat nyan. Nyan peue ta geubri nan jumpung bahasa Aceh kan. Bahasa Indonesia jerami. Bak padé nyang tinggai, bahasa Aceh jeundrang, bahasa Indonesia. Ah, teumike ju keudroe na. Na bahasa meunyoe ngon bahasa Indonesia han meuteumeung, tapi barô meuteumeung beubahasa Aceh. Na, ci neukalon beuh meunyoe cadang droeneuh bahasa Indonesia. Naik ke mana bahasa Indonesia? Kalau naik ke mana? Ke atas, turun ke bawah, masuk, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pane na teubiet droeneuh, nyan bahasa Aceh. Bahasa Indonesia maté mama teuh han meuteumé. Tapi ngon bahasa Aceh meuteumé. Ci neueu bahasa Aceh, meunyoe ék, watèe, treun, u miyueb, tamong, teubiet, seuleusai masalah. Keupeue cit nyang mumang teuh that? Ka, meunyoe meunan mi eu jak pareksa, itanyong, "Bu, ibu ada hamil?" Ipareksa, ieu pruet lé teuntra. Ubena rumoh mandum itamong jak pareksa, nyang hantom peureunah itamong rumoh mak Nabi Musa. Meusigoe hana roh itamong. Asai ka trok bak pintoe pageue, meunyoe pasai tanyoe ineuk tamong teuntra sidroe, ikheun teuntra laén, "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak rumoh nyan." Itho lé teuntra nyan, "Hana payah jak, ka lheueh kujak lôn keunan." Padahai jih pih tan ijak. Rumah Nabi Musa aman daripada razia. Hantom itamong. Akhirnya mak Nabi Musa mumé, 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 mumé. Pada satu malam lahirlah Nabi Musa. Jadi peraturan ka ipeugét, hanjeuet na lahé aneuk agam. Meunyoe na aneuk lahé aneuk agam, lapor bak kamoe. Ineuk poh maté. Imak Nabi Musa ban geukalon ka Nabi Musa lahé, ka paloe. Nyoe meunyoe iteumeung Fir'aun, kan meujih ipoh lôn-lôn ipoh. Paki teuma, meuyo geuteuk mak Nabi Musa. Teuingat nyoe basa, "Peue kucukak keudroe ku keudeh bah maté daripada ipoh lé Fir'aun." Entah geu-eu Nabi Musa ko lagak. Hana roh geucukak. Nyan mak Nabi Musa. Rupanya teuingat geukiban cara, nyoe pasti tiep uroe na razia jak tamong jak pareksa. Meunyoe seumpat iklik aneuk nyoe, ipareksa itamong rumoh-rumoh itot, paki teuma. Geupeugah teuh bak ayah geuh, bak ayah-ayah Nabi Musa, "Neutulông peugöt tong keudeh saboh. Keupeue? Tacok aneuk nyoe tapasoe lam tong. Cok aneuk nyoe pasoe lam tong, tapeuhanyöt lam ié keudeh. Bah meuninggai keudroe lam krueng asai bèk tanyoe poh." Peugöt lah tong, cok Nabi Musa pasoe lam tong. Lalu cok Nabi Musa peutreun lam krueng, sehingga hanyöt, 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 iba lé ié deungku tong nyan. Rupanya meuwét-wét, meuwét-wét krueng, bak ujong krueng keudeh ukeue istana Fir'aun rupanya krueng nyan. Hai keudeh hanyöt. Watèe hanyöt keudeh ikalon lé teuntra-teuntra, "Hei, hei, ada tong, ada tong. Ci ka eu lé peue lam tong nyan. Ci jak cok tong nyan, jak cok tong nyan." Rupanya teuingat cok tong nyan, hu lé jak keunoe. Rupanya iplueng blah ranoe krueng, hu tong ijak blah radeh. Sehingga dudoe na lah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Geubeudôh Asiah geujak duek geuhnyan geujak dong bak binéh krueng. Rupanya tong nyan ijak aju keunoe bak Asiah. Geumat lé Asiah geupakat tarek ramé-ramé peuék. Nyang keujeuet neukalon, ureuëng gét geukirém bak ureuëng gét lé Allah. Meunyoe tanyoe gét geukirém bak ureuëng, pakon tong nyan icok teuntra han meurumpok Asiah cok, kareuna Asiah ureuëng gét. Nyan neukalon. Ka meunan geupeugah Tuhan. Jadi droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, aneuk dara, keunoe ka eu lé siat, dang-dang kajak woe. Lôn tanyong bak droe, keuh kah na Hawa keu lakoe geubeusaleh? Na, Hawa. Meunyoe Hawa lakoe beusaleh, mudah that cara. Kiban cara Teungku? Tanyoe beusalihah. Meunyoe kah salihah, pasti geukirém lakoe salihin lé Allah. Maka meunyoe taneuk eu lakoe, eu ateueh droe teuh. Meunyoe ta-eu sidroe ureuëng inong, nyan ban ta-eu ureuëng inong nyan hana gét, nyang meuteupeue lakoe hana gét. Maka na ureuëng inong mupèk-pèk bak TikTok kheun keu gob dajeue-dajeue, nyan lakoe model nyan cit geukirém lé Allah. Umumnya meunan. Tanyoe meurumpok lakoe peureuseh lagée ureuëng keumawe, kan seuréng lôn peugah jameun. Sidroe ureuëng geukeumawe bak binéh lueng, bak binéh paya. Geuneuk keumawe ata lam paya eungkot, eungkot krueb. Eungkot krueb na tom neu-eu ubé silop Jepang. Na tom neu-eu ubé silop Mirado. Hana eungkot krueb nyan dua aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe meunan eungkot ubeuet. Meunyoe eungkot ubeuet nyan tapeureulée teuntée modal tanyoe ubeuet. Geukawe ubeuet halôh han geukawe. Neuboh beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, pasti eumpeuen seurabée, pasti eumpeuen glang, pasti eumpeuen darut, ubeuet eumpeuen. Pakon ubeuet eumpeuen? Kareuna ubeuet nyang tapeureulée. Meunyoe ubeuet pangkai, teuntée ubeuet laba. Neumeukat keurupuek, neutot pisang guréng, neuharab laba uroe nyoe trok 2 juta teungoh, nyan maté droe-droe neuhan meurumpok. Beucocok ngon useuha. Sidroe ureuëng geumeukat Honda geuharab laba trok 3 juta, cocok. Sidroe ureuëng geumeukat moto geuharab laba trok 20 juta, cocok. Nyang han cocok meukat tahu guréng, lakée laba 1 juta teungoh. Nyang payah neupeubloe keudée-keudée beumeusigoe. Maka ci neukalon ureuëng kawe eungkot. Sidroe ureuëng peureulée eungkot beurayeuk, meunyoe meunan modal beurayeuk. Peureulée eungkot, eungkot bacé, eungkot bacé nan na nyang ubé-bé kaca aqua nyoe bacé. Meunyoe meunan teuka rayeuk peureulée, beurayeuk modal. Beurayeuk mata kawe. Teuka rayeuk mata kawe, beurayeuk eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Canggu. Meunyoe bacé rayeuk, beurayeuk canggu. Meunyoe bacé ubeuet, ka keuh canggu ubeuet. Peureulée beuraya ikab bacé, canggu pop tagantung. Tapeugrôp-peugrôp, tapeugrôp-peugrôp, canggu bom ikab bacé. Sidroe ureuëng geujak u laôt, geuneuk kawe ié, teuntée peuraya lom beuneung, beurayeuk lom mata, beurayeuk lom, peue taboh keu eumpeuen kok ié, surée keu eumpeuen. Bék neugantung canggu, nyan meusigoe maté neuban saboh bot han ikab ié nunggu. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan, tanyoe na peureulée ci neukalon rumoh tanyoe geukirém dara barô, geukirém linto Tuhan. Meunurot dara barô, meunurot linto geukirém lé Allah, atau linto meunurot dara barô na keureuja bak kantô camat. Nyan geukirém peugawée Tuhan u rumoh. Sabe-sabe peugawée. Dara barô keureuja bak bank, linto keureuja bak kantô, sabe-sabe kantô. Dara barô tata-eu peugawée neugeri, nyan peugawée geukirém Tuhan. Di dara barô nyang na cit taloe rawée rumoh, nyan pawang geukirém lé Tuhan. Barô nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapé, nyang na moto meu tulak geukirém lé Tuhan. Nyang keu meunyoe peureulée geutanyoe beu aneuëk teuh beumeureumpok linto nyang saleh, nyan cok aneuëk teuh siap, cok aneuëk nyang inong. Ya, eu nyang lagak, nyang tari dak taboh keu eumpeuen kot meunoe basa, beulagak eumpeuen. Nyan, ta eu aneuëk teuh nyang gleh-gleh siangén. Ha, nyang na jeulaih pikeran beu. Tacok siap taboh bak kawé tahapit, tahapit. Beupanyang beuneung deungoe bak lhok tati. Meunyoe ureuëng geutiek kawé lam kawan leungkot, adak hana ikab deungoe bak rueng meucawiek i. Tiga-ga tatabalah rupanya kon ngon babah ikab, bak iku meukeumat ngon mata kawé, pakon lam kawan eungkot ramé tati. Tanyoe aneuëk tanyoe lagée nyan cit, peureulée beumeureumpok teungku lam kawan teungku tati. Pat teungku nyan lam dayah. Di Samalanga ideh teungku mandum-mandum. Bak Budi Mesra, i blang blaih deh ideh teungku. Cok dara barô nyan lam inong saboh, hi, hapit keudeh Samalanga. Lam kawan nyan hom hadah na ikab enteuk bak aki ka meucawiek saboh. Na 5 thon ka i Samalanga takareue tiga, syet takareue. Lagée tanyoe keumawe, takatreb hana ideuet meutiga pih. Takareue kadang ka abéh eumpeuen. Tatanyong bak aneuëk kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban alhamdulillah. "Ka ék mali, Ayah." Kon nyan kutanyong. Man pucit, Ayah, na ureuëng lakée-lakée kah ka, hana teungku-teungku bangai saboh lam kawan nyan. Alah, Ayah nyan malée gob-gob. Bujak lom, jak lom aneuëk. Teunyata ka 10 thon di Samalanga. Ka glah 10, ka abéh glah, ka jeuet keu guru inan. Ibeudôh aneuëk siap, iwoe keunoe, "Ayah, utai, ya." "Teungku jih, teungku toh." "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh." "Kota teuma?" Jak tanyong nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb. Lôn peugah lé lôn, tajaweueb ngon pha. Beutôi teungku nyan, meunyoe kajaweueb ngon pha kah, berarti tapeusapat ngon pha lôn. Hai nyan bahasa ureuëng beuet. Nyoe lôn reuncana neuk jak bak rumoh kah, Dek. Neuk. Nyan, lôn jak silaturahmi ayah. Teungku lôn keuneuk jak bak tanyoe ayah, geupakat mak-mak geuh nyan, ayah-ayah geuh nyan. Eh, ka ikab, ka ikab, ka ikab. Oh, ka reuju, ka reuju. Woe, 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 aneuk meutuwah, woe. Ka ikab. Man geutanyong lé ureuëng pakon 10 thon barô ikab. Eungkot meunyoe mangat, meuhai, payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkot ikan teunga han ikab barang kaho, di laôt eungkot koli han ikab barang kaho, bawai takawé maté mama han ikab, payah tapukat. Dan hana sabe sithon tiga kadang barô na bawai. Eungkot mangat payah meureumpok. Geutanyong lé ureuëng pane nyoe teungku nyang pat ipusong tadong bak binéh ie takawé meukrub ikab, beutôi, suwiek. Suwiek nyan hana meucéh that jih, hana meucéh eumpeuen jih, meutatoh ék pih meutamong jih. Meutakhop meureumpok. Rupanya nyang mangat eungkot nyan payah ikab teungku. Ah, nyang saleh nyan payah tateumeung. Tapeugah ateueh aneuëk lôn ka na ureuëng lakée, alhamdulillah. Teungku pane ureuëng sampéng rumoh. Suwiek nyan, nyan cit ka jameun ka iwék-wék nan. Nyan ka beungéh lom teuk, na ureuëng beungéh lom nyan. Ah, tak peutimang nyan. Meunan jih. Nyang keujeuet Allah geukirém meunurot geutanyoe, meunurot geutanyoe Allah kirém ureuëng keu geutanyoe lagée meunurot tanyoe. Meunyoe tanyoe gét, insya Allah kirém ureuëng gét, itu ha. Maka teuta-eu teuk bak pesantren, teungku-teungku pesantren, enteuk geuwoe keunan pih teungku cit pimpinan dayah. Nyang ureuëng kaya, enteuk woe bak rumoh ureuëng kaya nyan, ureuëng kaya cit geukirém lé Allah. Le meunan neukalon. Ya, meunyoe ureuëng inong nyan lagak, kadang, keubanyakan, hai walaupun kon mandum, enteuk geukirém linto lagak, ai Tuhan, ganteng, teuta-eu linto, ta-eu barô-barô cocok. Nyang malak, nyang aneh meunoe, tanyoe rumoh tukang mita seudeukah, geukirém ureuëng mita seudeukah lom rumoh tanyoe, Tuhan. Ai, sabe-sabe mita seudeukah, teuta gabong inan. Hai kon tahina, artinya le meunan geukirém. Ka? Ho ka trok ceurita. Soe na tuho? Nyoe ka hana meuho lé ceurita. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ku ikhwan cit ka geuteumeung lagée. Lagée nyan geupike meureumpok sijuta, hana teumeung nyan. Lheueh keudroe ku. Ka. Meunyoe meunan, Cerita teuntang Fir'aun bunoe, na Asiah, geupreh lé Asiah. Nabi Musa geukirém bak Fir'aun, geucok lé Asiah. Jak lapor lé teuntra Fir'aun. "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tong ipat hanyot lam krueng, kok lagak tong." Ibeudôh Fir'aun iplueng laju-laju, iplueng bagah-bagah keunan, troh keunan jieu tong. Ikheun lé Fir'aun, "Mudah-mudahan tong soh. Adak talawan, lawan tong soh kali nyoe." Fir'aun masalah jih. Seubab jih yo na lawan jih ka meunoe ceurita bunoe. Bèk ureueng laén, bèk ureueng laén. Hai, kuat tanggong jaweueb lôn nyan. I Fir'aun ipike beutong soh lawan. Rupanya, rupanya, ci buka lé. Peutong soh, peutong na ureueng. Blang ibuka, na ureueng. Leubeh yo lom Fir'aun ka geupaku geuh. Ban ibuka aneuk agam di dalam. Ban ieu aneuk agam ikheun bak algojo, algojo bèk seumpat iteubiet lam tong nyoe. Tapeuabéh ju keudéh. Cok peudeueng koh takue. Rupanya algojo siap deungon pedangnya. Watèe ijak ju keunan bak binéh tong ineuk koh takue geugrob-grob Asiah. Geupeugah lé Asiah bak Fir'aun, "Fir'aun, bèk neusie, bèk neukoh takue aneuk nyoe." "Pakon?" "Heu, aneuk nyoe cukôp ganteng, cukôp lagak." Geuseuôt lé Fir'aun, "Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Geuseuôt lé Asiah, "Hai, meunyoe gob peulara, meunyoe gob peulara ilawan tanyoe, meunyoe tapeulara keudroe teuh mane mungken ilawan tanyoe. Tapeulara lé tanyoe mantong, tanyoe kon hana aneuk." Rupanya Fir'aun treb that ka meukawen ngon Asiah, hana aneuk. Pakon hana aneuk? Rupanya Fir'aun walau meukawen ngon Asiah, hantom meusimalam pih peureunah éh deungon Asiah. Watèe malam geucok Asiah nyang asli lé Allah, karena Asiah itu orang taat, geupinah lé Allah Asiah nyan. Geupeugöt Iblih teungku cukôp saban ngon Asiah, geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un nyan ngon Dek Iblih éh. Tiep-tiep malam ngon Dek Iblih. Asiah rakitan, itimbak na beureutoh tan. Itu satu sejarah. Tapi ada sejarah yang lain mengatakan, watèe malam meusipoh limong seupôt basa tanyoe, Fir'aun ka ipeugah bak Asiah. Meunyoe basa tanyoe, "Asiah," geuseuôt lé Asiah, "Ada apa, Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyan bèk trang that tapeugah, iteupeue lé aneuk miet. Ôn mana aneuk miet nyang khém lam kawan, tuha jih ngon tanyoe. Asiah, tanyoe malam nyoe, beuh. Nyoe na sensor jih bacut. Ha, ilôn ka lagèe awak meukat ubat kuat bak TikTok nyan na sensor. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Rupanya asai ka malam, ban ibeudôh Fir'aun itamong lam kama Asiah, buka pintoe. Ban ibuka pintoe, satu sejarah ada yang mengatakan demikian. Ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, mangat that bèe. Wangi nyang hantom peureunah icom lé Fir'aun seumeu udép. Mangat that bèe. Teudong ju Fir'aun bak babah pintoe teungku. Itarek ju bèe nyan jihirup. Bak jihirup bèe nyan iék bèe wangi nyan lam utak jih, sehingga layoh meunyoe basa tanyoe puam reubah Fir'aun. Teungeut meugroe-groe bak babah pintoe. Poh-poh dua uroe singoh jagai. Sabé-sabé tiep malam asai reuncana nyan sabé teungeut. Watèe ibeudôh poh 2 uroe ipeugah, "Asiah, beuklam teungeut that, malam singoh lom beuh." Ka keuh di Fir'aun nyan sabé-sabé gantung kleuh. Bukai lé, peubuet ka keunan. Nyang keujeuet Fir'aun hana aneuk ngon Asiah. Ya, neukalon, maka kheun Asiah, leubeh gèt aneuk nyoe tapeulara lé tanyoe, pasti aneuk nyoe han mungken lawan tanyoe. Ipatéh lé Fir'aun. Ipatéh lé Fir'aun, akhirnya hana jadi ipoh, icok Nabi Musa, dibawalah ke istana. Rupanya Nabi Musa geuklik sabé-sabé, geumo sabé-sabé, geulakèe susu. Ibeudôh Fir'aun ipeugèt peungumuman bak ureueng inong lam istana, "Siapa yang sanggup memberikan susu anakku ini, akan kuberikan hadiah." Teunyata ubena ureueng lam nanggroe jih mandum geujak bi susu Nabi Musa han geutem piep teungku. Han geutem piep. Terdengarlah oleh ibu Nabi Musa bahwa ada undian yang diberikan kepada orang yang memberikan susu. Mak Nabi Musa baleueh melahirkan. Bah kujak lôn, ban geujak keunan u istana Fir'aun, ban kalon cit ka aneuk droe geuh. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, biar saya yang memberikan. Silakan." Ban geupeupiep lé mak Nabi Musa, langsong geupiep Nabi Musa. Nabi Musa geuturi susu droe geuh, ata mak droe geuh. Itanyoe susu peurumoh gob hana turi. Maksud jih susu nyang imeukat nyan, ho ka iplueng cerita. Hana kutu'oh peugah pih haba inoe, sabe salah. Maksud jih taneuk peususu aneuk tanyoe ureueng bujuk bak ma gob, meunan muphom lôn peugah. Rupanya hadirin yang berbahagia, sehingga sampai rayeuk Nabi Musa inan. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hana sakét. Hantom sakét, meubeureusen hantom. Hantom beureusen. Karena jih hantom sakét, maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan gara-gara hana sakét. Maka inilah hikmahnya Allah geupeugöt sakét keu geutanyoe. Sineuk tanyoe macam geupeugöt sakét. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapa saja yang Kami panjangkan akan umurnya, kata Allah, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Nyan hikmah tanyoe. Teuka panyang umu geupeukureueng ju Tuhan. Sidroe ureueng umu panyang. Padahai meunyoe ta-eu umu ghaleb lagée umu Nabi Muhammad 63 thon. Na nyang peugah umu Nabi 63 leubeh 4 uroe Nabi meninggalkan dunia ini. 63 tahun. Meunyoe taseutôt Nabi Muhammad ku, lakée meu'ah, ho ureueng syik lôn nyang duek-duek di miyueb tenda. Na nyang 63 malam nyoe? Na nyang ka trok 63? Na, peunutôp neudeungoe dakwah malam nyoe. Meunyoe seutôt Nabi, bék salah. Ah, meunyoe na leubeh, meupeu uroe teuk sagai. Meunyoe 63. Bonus 4 uroe teuk. Singoh Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Goodbye. Nyan won teuk ni ajé espresso ju bék na teun-teun lé. Sanger-sanger neujieb ju pun, 4 uroe teuk pun jak kira that nyan. Meuseut, nyoe seutôt rak Nabi. Tapi coba lihat, na ureueng umu 70, 80, ternyata Allah geupeugah dalam surat Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Tuboh tanyoe ka beda, Teungku. Asai ka panyang umu ka beda. Barokon boh ming teucukôp teueng keudeh. Tapi ban umu 70 Teungku ka lagée brege Honda muper bak ming. Barokon teuh taboh ceulak, meukilat, tarek keudeh kulét-kulét mata, lagak teuh taseunyum. Nyoe teuh taboh ceulak, enteuk ka itreun bulée keuneng keunoe. Ya Allah, lagée taloe saôh hana teueng itiek keunan. Meunan geupeugah lé Allah. Barokon kulét teumeukilat-kilat, kulét skincare barang. Uroe nyoe teuh taeu krot mandum lagée keunong renda lé. Allah kurangi bentuk kejadian. Tuboh teusehat, teuh takalon mata ka kureueng paih. Sehingga ka keunong kacamata, na nyang ka teubai kacamata, ka trok bak ayat min kacamata. Ma meunyoe bak min kacamata ka min, hana panyang lé Teungku, min, nun, w, ha, wasalamu, abéh. Nyoe lakée meu'ah keu ureueng sôk kacamata, bék neujak sut neujak som laju. Adak lôn singoh saboh watée ka tuha lagée droeneuh cit. Pede aja, Bu. Tak tahu, ah. Paih mata, hana paih punyueng. Mata trang, peungeuh keudeh. Na nyang cukôp brat peungeuh. Maken tuha, maken peungeuh mata. Sampai salah gob lam radeh geuteupeue gobnyan. Begitu terang matanya, kesalahan orang nampak pada dia, dia tidak nampak kesalahannya. Nyang gura mata peungeuh punyueng klo. Hék gob peugah haba. Teuh tapeugah haba ngon gobnyan, kon gobnyan klo, tanyoe nyang peugah klo. Tatanyong bak gobnyan pajan neujak u Banda, geuseuôt, "Hana kujak u Langsa." U Banda pajan neujak, u Jakarta, pané peubuet teukeudeh. Kon u Banda pajan neujak, nyang keu uroe nyan reuncana kuneujak u Jawa. U Banda pajan neujak, halah, han ék kupajoh badai lôn. Hana tatu'oh meupeugah, pih mangat kuam tatampa geuh. Ternyata punyueng hana paih. Na ureueng paih mata, paih punyueng, dada sakét sabe. Na ureueng hana sakét dada, sakét teuôt. Hana keunong kolesterol, keunong asam urat. Hana keunong asam urat, keunong gula darah, darah mamèh, igob, ipat, isigli, lampôh saka tinggai, hana keunong gula. Itanyoe i luwa keunong. Hai nyoe mandum deuh kan peugah keu sidroe-droe. Ada ureuëng teupeugah nyoe pih lagée nyan cit. Mandum geupeugah lé Allah lagée nyan, geupeukeunong peunyakét. Nyang habéh gura mandum paih, mata gét, punyueng gét, sihat tuboh. Rupanya akai hana béreh ka jawai. Teutabet, teugeutôh ék, taneuk pinah ék, geupeugah, "Bék ka pinah, bék ka pinah, adé ka na, adé ka na." Peubuet adé ka na ék geutôh. Geukheun lom, "Ka boh kuah, ka boh kuah." Lam ék geuyue boh kuah. Astagfirullahaladzim, udeb cukup susah. Ternyata siapa saja yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi bentuk kejadiannya. Han saban lé lagée awai meu ka. Ho ka cerita, Fir'aun tidak pernah sakit sekalipun. Rupanya akhirnya cok Nabi Musa, Teungku, setiap Fir'aun ingin berangkat, watée neuk jak Fir'aun pasti jak kalon Musa ilée siat. Jak kalon Musa, meunyoe basa tanyoe lam ayôn, jak pandang ateueh Musa meu-10 menit, baru beurangkat Fir'aun. Nyan ban galak jih keu Nabi Musa. Fir'aun itu punya jenggot yang panjang, panyang janggot Fir'aun lagak keudeh, Teungku, lagée ameuh janggot, i kuneng lagak keudeh, lagée sutra janggot. Bak saboh uroe Nabi Musa geukheun keu Fir'aun, "Ayah," geukheun ayah, tiga tée manyak-manyak. Rupanya pada satu hari yang lain, ibuda Fir'aun jak kalon Nabi Musa. Teuka kalon meunoe janggot meuhayôn-hayôn, meuhayôn-hayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurusum geurintak. Watée geurintak bak janggot Fir'aun sakét luar biasa, karena Fir'aun tidak pernah merasakan sakit. Nyan keuh sakét nyang luar biasa, lalau utak sakét, sang-sang keuneuk teubuet, keuneuk teusuet nyawöng. Sakét that-that. Igrob-grob Fir'aun. Jikrieb ubé raya Fir'aun, teukeujot ureuëng ubé na. Sehingga ikheun lé Al-Ghujur, "Ada apa daulat tuanku? Peue ada apa? Peudeueng kacok kakoh takueng manyak nyoe." Geubeudôh geuplueng Asiah, "Ada apa, ada apa, ada apa? Peue ada apa nyan aneuk manyak nyan? Pakon? Ka poh maté keudeh." "Keupeue neujak poh maté aneuk miet?" geukheun lé Asiah. "Irintak janggot lôn sakét that. Hantom kurasa sakét, sakét that-that." Geuseuôt lé Asiah, "Idroe ngon aneuk miet jadeh." Seuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, bot i meuyah aneuk miet." Geuseuôt lé Asiah, "Hai aneuk miet, pane ituri nyan? Hana ituri aneuk miet apui ngon méuh. Meunyoe meunan ci neucok apui, ci neucok méuh, peuduek ci neu-eu, nyoe aneuk miet hana ituri apui. Beudôh jak cok méuh saboh talam, peuduek saboh talam. Cok apui, ngeue apui saboh talam, peuduek." Peuleueh Nabi Musa. Rupanya geu-eu ju Nabi Musa keunan. Watée trok ukeue méuh, Nabi Musa geuneuk beuet jaroe, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Treun malaikat, siap geucukéh bak jaroe Nabi Musa, pluek keudeh lam apui, Teungku, lam ngeue apui. Ka keuh meu'en-meu'en lam apui keudroe geuh. Cawoe-cawoe apui, geucok apui meu'en-meu'en, geuthat treb ubé na ureuëng ka inonton mandum ngon apui hana tutong. Geucok apui geupeulop lam babah lé Nabi Musa, teunyata tutong lidah, puh, geurudah u luwa. Kenapa tangannya tidak terbakar, kenapa lidah yang terbakar? Rupanya tutong lidah karena kheun ayah keusigoe keu Fir'aun, nyan kheun ayah. Nyang inan salah bacut. Pakon jaroe han tutong? Karena jaroe tukang rintak janggot, rupanya rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Keujeuet teuh trok ureuëng lam gampông tanyoe janggot óh dada, seumbahyang Jumat hana ulang, taraweh gobnyan hana jeuet, nyan bid'ah, tanoh macam mandum ka bid'ah, Maulud Nabi itu sesat, nyan dak beujanggot panyang teuga maju tiga geurudum rintak ibadat. Rupanya hadirin yang berbahagia, Musa nyan rayeuk, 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 rayeuk Nabi Musa dalam istana Fir'aun. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng-ureuëng meuiman sehingga ada sebahagian manusia yang sudah beriman. Han geubi patéh keu Fir'aun. Lalu Nabi Musa berdakwah. Ho dakwah per Nabi Musa kepada Fir'aun. Geugisa keu meunyoe basa tanyoe u istana bak tinggai-tinggai gobnyan keunan geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Fir'aun, sigoe mantong geukheun, 'Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah.'" Iseuôt lé Fir'aun, "Musa, kah bak kée kapajoh bu macam-macam." Nyang keujeuet nyoe ka ibi bu tanyoe, nyang beurangkapeue tapeugah hai patéh lé. Nyang keu nyan modal sagai. Udeb tanyoe asai ka ibi bu lé gob, Teungku, nyan hanjeuet peugah lé keu ureuëng nyan, nyan sapeue nyan leubeh bak ma teuh tabela ureuëng nyan. Leubeh bak yah teuh tabela. Pakon inan pajoh bu? Asai, Teungku, meunyoe ka ipajoh bu rumoh tanyoe, nyan keu poi, moto poi woe turi. Iwoe po seungab di asèe. Tapi meunyoe kon po Teungku, RBT lewat idrop. Ya asèe limpap nyan. Padahai bak po tuleueng sagai bi, tapi jaga po luar biasa. Nya rupanya Teungku. Nabi Musa ikheun lé Fir'aun, "Kajak keudeh, bèk keunoe kajak peugah." Nabi Musa teutap geuneuk peuiman Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra mandum, "Wahai tentaraku, tangkap Musa walaupun dia sudah menjadi anak angkatku, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra meujak drop Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geupakat ureuëng nyang ka meuiman, "Eh, plueng." Keupeue taplueng Musa, tanyoe niet awaknyan le. Nyang keujeuet asai niet payah plueng. Tinggai nyang le. Rupanya ibeudôh jak lét Nabi Musa, Fir'aun pun ikut. Fir'aun beungéh keu Musa, jak lét cit. Nabi Musa geuplueng, ho keudeh u Pusong keudeh. Bak binéh laôt maksud lôn. Trok bak binéh laôt hana meuho plueng, Nabi Musa na tungkat. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lam laôt. Puam, teuhah jalan. Jeuet jalan bak teungoh laôt, teuplah laôt jeuet jalan. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Itulah 10 Muharram kejadian. Teuplah laôt jeuet jalan. Allah geupeurintahkan Musa tamong. Beudôh Nabi Musa geukheun, "Soe nyang meuiman keu Allah, tamong." Tamong ju lam laôt. Ka trok bak teungoh laôt keudeh meutrok Fir'aun. Teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon teudong, ikalon jalan cukôp lagak bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, hantom peureunah na jalan beureukoh lam laôt nyoe. Teuingat Fir'aun, nyoe anggaran thon padum. Dana pane peugét, APBA peue APBN? Soe mat borongan nyoe? Peue jeuet hana fee keu lôn meubeuet. Rupanya Fir'aun pajoh fee cit. Rupanya hadirin yang berbahagia, lheueh meupikiran beudôh jih jilôb bak jalan nyan. Padahai hana ibi fee keu jilôb jih. Ata jalan gok peugét. Keudeh ka trok bak teungoh. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, ya, ya Allah, hantamkan kembali tongkatmu ke laut." Puam, geupéh lé Nabi Musa, meusambong laôt lagée thot. Blum, laôt itu nyambung. Rupanya Fir'aun timbul tenggelam. Teungoh lam blub, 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 blak lé timu, blub lé lam, blub lé timu. Watée timu nyan, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Amantu bi rabbil alamin. Nan teupeue ikheun? Seubab Fir'aun teungoh buhuk. Fir'aun kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya kan? Ya, buhak lah. Hai buhuk, kiban takheun? Ci kheun lom lah droeneuh. Fir'aun teungoh buhuk. Keuleuleup ikheun mak nyan. Sedang timbul tenggelam, iteubiet su, "Amantu, amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Ka jimeuiman. Malaikat maut ka siap, ka standby keuneuk tarék nyawöng. Bagoe, ka meuiman lah ka. Rupanya blum lé ngop jih, plup lé timu lom, iteubiet su lom. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan ka meuiman. Malaikat maut ka siap. Teukeujot malaikat maut nyoe basa geutanyoe. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Nyoe, ya Allah, nyoe, nyoe. Uta, nyoe, siun nyoe. Dalam catatan jih hana beriman, tapi ternyata dia sudah beriman, ya Allah. Nyoe ka meuiman, ya Allah. Ka ikheun amantu bi rabbil alamin. Aku percaya kepada Tuhan sekalian alam. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Ka ipatéh keu Tuhan Musa dan Tuhan Harun nyoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Pintu taubatnya sudah kututup rapat." Tarék nyawöng rintak aju, hana kutu'oh lé, teukarab maté barô taubat. Krum geurintak, maté Fir'aun. Nyan neukalon, Fir'aun ka pernah mencoba beriman, tapi tidak diterima oleh Allah. Ditutup pintu taubat. Geukheun lé Allah Taala nyoe basa tanyoe, rab maté barô taubat. Nyang keujeuet sifeuet nyan na bak tanyoe. Di tanyoe asai ka rab maté, nyan ka taubat. Ban ka sakét, hanjeuet mumat lé. Ka kheun keuluwarga, talakée bak Allah. Beu-ék geubeudôh mantong jak tung-tung iseumayang. Tapi keu biet-biet teuh beudôh jak tung iseumayang, pruek jeuet geubeudôh, bak pasar malam geujak ma keuh. Uroe nyan peugah beu-ék beudôh jak tung-tung iseumayang, yoh seuhat, i sampéng meulasah, meusigoe mantong geujak meulasah. Di sampéng meuseujid, hantom geujak meuseujid, nyang na keuh teuh sakét ék geulingkeue pageue sagai geujak trok ék meuseujid. Watée ka lagée nyan barô peugah, "Ya Allah, beuseuhat mantong beu ék kujak u meuseujid." Maka na istilah bahasa Aceh meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong." Ai jih meunyoe ka cirét hana payah beuteudong, cit teudong keudroe teuh. Pane ék taduek sabe cirét ka payah taplueng. Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Geumpa, meusigoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan keuh hikmah geupeugah lé Allah, ngat teuingat keu Allah. Meunyoe brat geumpa, le lam ureuëng meuratéb. Lagée tsunami, na teuingat neuh teuh tsunami? Nyoe ureuëng sira plueng mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Banda Aceh sira plueng, "La ilaha illallah." Awak Cina nyang peunayong iplueng cit. Ieu awak Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Awak nyan likot, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Peue la ilaha, ma keuh la. Nyang keujeuet geupeugah meunan Tuhan, tanyoe meunyoe seunang sabe, meunyoe seunang sabe han teuingat keu Tuhan. Tabloe moto saboh Pajero Sport. Keuneuk jak u Banda Aceh. Nan deungoe mantong mi. Rupanya ék lam moto yah tuan teungoh mak tuan di likot. Itanyoe dua teungoh lakoe ikeue. Na adék tilom ijak inan ba aneuk-aneuk tilom lam moto. Ba ipeudeb moto, thum ipeudeb moto. Rupanya moto Pajero teungku. Leupie meusab-sab i dalam ipeudeb AC lagée takengon tinggai teuh. Bée moto wangi, hab, bée wangi ka taduek mandum, boh meusabah meugantueng bak kaca pion. Ibeudôh supir, rrrr, ibeurangkat jalan sare teungku meuhapit-hapit boh meusabah. Ijak boh meusabah ukeue supir, itampai supir, "Bék keunoe kajak keudeh." Rupanya na barô 5 minét ijak ipeudeb musik lam moto. Bak ipeudeb musik, tung, tung, tung. Na ureuëng meuratéb, pat takeuweueb. Boh meusabah meuhapit-hapit meusidroe tan soe meuratéb. Nyang tuha i likot pih, ulée-ulée meugoyang. Pajan barô meuratéb, teuret lam leuhô. Geureubum, nyang meusigoe beudôh, "La ilaha illallah! La ilaha illallah!" Bék tajam that. Alah, bék tajam that. Nyang bunoe 140 hana peugah bék tajam. Nyoe kah ka peuék bak HP, ka koh-koh beugét-gét. Bék ka koh barangkaho jiteunak kée lé ureuëng macam ikheun lom. Ipeugah tukang peugét lucu padahai hana habéh ipeugah, hana habéh deungoe. Meunyoe hana paih ka koh, ka paih apa-apa ikheun. That jra teuka. Mangat tahadapi watée karu-karu GAM ngon TNI, uroe nyan lam kawan prang mangat talewat lawét nyoe uma ngon TikTok. Ho nyang tajak iteunak teuh. Hana seb lôn iteunak ulama, soe-soe iteumeung iteunak. Nyang meunyoe meukaleueng mai, mama iteunak. Bukan lé keunoe neueu mi. Ho ka trok ceurita. Keuneuk peugah meunoe geupeuingat lé Allah. Fir'aun nyang watée keuneuk maté ka taubat, tapi taubat jih hana geutueng lé Allah. Apa bedanya? Itulah tanda geubedakan umat Nabi Musa ngon Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad. Geutanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawa masih di tenggorokan. Nyan keulebihan tanyoe. Nyawöng ka bak reukueng ka meukrok-krok. Teumeung kheun, "Astagfirullah ya Allah, astagfirullah ya Allah, neupeuampon desya lôn ya Allah, neupeuampon han lé ya Allah." Dan kuplak maté teuk. Nya ka kira taubat nyoe. Menyesal kepada dong, tapi beda dengan Fir'aun kalon umat Nabi Musa geutôb pintoe taubat teuh keuneuk maté. Nyan tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi Musa. Maka Yahudi selamat Nabi Musa, itu nabi mereka. Walaupun tanyoe nyan nabi di cit, Nabi Musa tetap hai ka roh. Ya, tapi Yahudi itu umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya, selamat Nabi Musa tenggelamnya Fir'aun, mereka berpuasa. Ipuasa. Nyoe cerita bak Nabi Muhammad bunoe. Karena watée Nabi Muhammad geuhijrah dari Mekah Madinah, ban geudeungoe lé Nabi, apa kata Nabi? "Kalau itu alasan kalian berpuasa, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Kenapa? Karena Musa itu adalah saudara saya. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram, sunat puasa 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, Meunyoe tapuasa 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Antang meuhi that bak saban buet. Meunyoe meunan ngak beda bacut, sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan Tasyu'a dan Asyu, sikureueng ngon 10. Ada ulama berpendapat lagi, sunat tamah siuroe teuk aju, 11. Ha, beuna lhèe uroe aju, sebab nyang sunat biasa sunat lhèe-lhèe geuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena lahé seulamat Nabi Musa. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Nyan ka iwoe bak cerita phon. Pakon tapeugah khauri mulod? Geutanyoe juga bersyukur kepada Allah. Uta syukur kepada Allah, Allah lahirkan Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, seulamatlah ureueng, ubeuet ureueng itam droeneuh. Ureueng inong. Seulamat ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, "Uma ureueng inong seulamat, peue cit kamoe, peue urusan kamoe jak ba khauri mulod?" Hai ureueng agam hai. Gara-gara seulamat ureueng inong, na tanyoe agam. Hai lheueh seulamat ma tanyoe keu ka lahé tanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong tanyoe agam, pat tateubiet lam tembok. Meunyoe meunan karena lahé Nabi Muhammad, bersyukurlah kita atas lahir Nabi Muhammad, tapeugötlah khanduri keu Nabi Muhammad. Maka ureueng Aceh nyoe atas nama syukur kepada nikmat, ureueng Aceh mandum geukhanduri. Nya kan? Neueu contoh lôn meupeugah. Sidroe ureueng na geujak u blang. Inoe daerah nyoe na blang? Na blang Naleueng Mamèh. Ka, ureueng jak u blang. Di ureueng jak u blang nyan, óh watèe geuneuk treun u blang, na geupeugöt khanduri blang? Na. Pakon geupeugöt khanduri blang? Karena syukur kepada Allah ka geubi nikmat lé Allah raseuki dalam blang. Geupeugöt khauri blang. Man ék salah khauri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Man pat beda Teungku, itanyoe ureueng Aceh kheun khanduri keu blang, khanduri blang geukheun. Pakon geukheun khanduri blang? Karena geujak pajoh khauri lam blang, geu-eu bak kayèe rayeuk bacut, geuduek geumeureuloh, pajoh khanduri, nyan geukheun khanduri blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang beda, lheueh geucok khauri, geujak plè lam blang, nyan nyang salah. Ureueng nyang jak u laôt geupeugöt khanduri laôt. Na khauri laôt kan? Na. Nyan khanduri laôt na salah? Hana salah meunyoe khanduri laôt. Nyang salah khanduri keu laôt. Bèk salah meutamah jih keu. Meunyoe khanduri keu laôt, ureueng khanduri laôt geusie keubeue. Nyan di Aceh Selatan kan keubeue sie. Ha, tabeudôh tanyoe meuta khanduri teuk keu laôt, tacok keubeue, tapeuduek lam bot, meutatulak u laôt. Ikheun lé keubeue puta tapajoh idéh. Taneuk jép espresso bak teungoh laôt. Jak jok keu laôt salah, tapi nyang geupeugöt lé ureueng Aceh khanduri bak binéh laôt. Nyang keujeuet ureueng Aceh lagèe jak u blang geumeudoa lam blang, puta geukheun lé Teungku Imum, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Padé teubiet lam tanoh, beu teubiet ya Allah, bèk watèe lheueh tapula, payah tapula pingkui barô teubiet. Geutamah lé Teungku Imum, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langèt neupeutreun ya Allah, man puta raseuki i langèt, watèe lheueh tapula padé beuna ujeuen, bèk sampoe lheueh tapula ujeuen hana itôh. Ka nyoe mi? "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jaoh neupeutô ya Allah, bèk jaoh that raseuki kamoe ya Allah. Bèk sampoe kamoe meujak u blang hinoe, raseuki keudéh u blang Pidie ya Allah. Adak jeuet bèk-bèk meu blang blah déh, blah déh, blah déh blang mantong jeuet ya Allah. Nyan, ahli nyan geupeugah lom sampoe trok, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. Uroe nyan kali nyang ka lheueh ya Allah hana trok meusiton pih meureumpok, kali nyoe beumeureumpok meudua ton. Nyan doa. "Wa in kana haraman fatahhirhu," kheun Teungku Imum, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang bèk salah makna. Ata hareuem tayue peuhaleue, fatahhirhu tayue peusuci bak Allah. Bèk sampoe tanyoe wa in kana haraman tajak drop bui. Ka tarungkhom bui wa in kana haraman, nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah, nyan meusigoe ngon maté bui han haleue. Man puta cit nyan, wa in kana haraman, lagèe ureueng jak u blang, geupula padé ateueng blang beda ngon ateueng neuheun. Ateueng neuheun jeuet jak moto, ateueng blang nyang ka ubé-ubé kursi nyoe, ubé phat jih kursi nyoe. Ateueng blang ubeuet. Rupanya teupot angén, padé tanyoe reubah lam blang gob, adakala padé gob reubah lam blang tanyoe. Watée takeumeukoh nyoe uroe nyoe ngon moto cit, jitulak habéh ata-ata gob meukoh. Barokon tatakoh ngon sadiop sab, tatulak padé gob. Rupanya bak tateumok padé tanyoe, rab, reubah padé gob meulimong boh mubrah tatarék. Ka rôh lam padé tanyoe. Nyang ka hareuem ata gob kan? Nyan tapeugah bak Allah, "Wa in kana haraman," nyang hareuem lagée nyan, "fatahhirhu," ya Allah, neubi beusuci ya Allah. Ngon ureuëng padé blah radeh tamumat jaroe tapeugah, "Neupeuidin kadang na reubah padé droeneuh lam blang lôn na rôh lôn meukoh." Geuseuôt lé ureuëng blah radeh meunan cit kah beuh, nyan tameupeuidin-peuidin. Nyan wa in kana haraman fatahhirhu. Bék sampai wa in kana haraman sadeuk-sadeuk lam blang gob hana po. Wa in kana haraman fatahhirhu, nyan kan fatahhirhu, patah takue neuipoh lé gob. Meunyoe meunan ureuëng jak u laôt, khanduri laôt, ureuëng nyang na blang geukhanduri blang, nyan tanda syukur. Ureuëng hana rumoh cukôp treb, hana rumoh geuduek bak rumoh sewa, geuduek bak rumoh mertua. Aduh, doe ék geupeugöt rumoh, watée geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Nyan rumoh ka barô, itu syukur kepada nikmat. Ék tingkat na rumoh barô mantong geukhanduri, peulom na dara ba. Brat lom khanduri. Dara barô barokon cukôp treb ka tapreh-preh. I kamoe agam udeb jomblo. Ta-download han teudownload. Takiyue kirém bak Lazada pih hana kirém-kirém. Teududoe ka meureumpok dara barô khanduri lah. Kadang-kadang na nyang barô bak tanyoe ka second bak gob. Lhée boh aneuk miet. I tanyoe barô takheun, dara barô. Peue barô lom ka lhée geubongkar meusin. Tapi teutap khanduri nyang na dara barô. Peue lom geutanyoe dara barô nyang na linto barô. Teuh na linto khanduri cit preh linto barô. Si leumo-leumo, walau 3 minggu ka u kantô Kapolsek. Agen sabu-sabu iwoe rumoh geutai geupap ku. Tapi teutap khanduri. Ureuëng hana aneuëk kok treb geumeukawen, hana aneuëk. Teuh na aneuëk na khanduri? Na bak peutren aneuëk khanduri. Pakon syukur kepada Allah ka geubri aneuëk. Ya, aneuëk meunyoe meunan bersyukur itu payah. Maka maulid ini kita adakan kenduri, tapeugöt khanduri teuh maulud dalam rangka bersyukur kepada Allah lahé Nabi. Meunyoe meunan konteks syukur nyan. Maka bersyukur payah. Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, nyan kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum." Tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna taukid. Taukid pasti. Inna itu ancaman Tuhan. Inna meunyoe bahasa tanyoe keubiet-keubiet. Adzabi lasyadid. Azabku itu pedih, kata Allah. Brat azab kepada ureuëng yang tidak pandai bersyukur. Maka Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih kepada Allah. Nyan, meungon manusia hana tatu'oh syukur kadang. Kiban bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng Aceh jameun na bahasa ureuëng Aceh teungku, geuboh nan saboh syukur sebenarnya maknanya terima kasih. Peue bahasa Aceh nyan? Untông. Nyan untông bahasa Aceh. Ureuëng Aceh hana pre-pre untông. Keupeue geukheun untông? Terima kasih. Ci neueu ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Banjir, itamong ié éh teuôt malam. Ka lam rumoh éh teuôt, ié plam plum, plam plum. Rupanya na sijeuem ka itreun, geukheun lé ureuëng Aceh, "Untông bagaih surot." Padahai gobnyan ka abéh rugoe, leumari ka abéh bulut. Tapi geukheun untông bagaih surot. Itamong ié u dalam geukheun lom, untông hana lham teumpat éh. Lham teumpat éh geukheun untông teumpat éh sagai lham, hana lham rumoh. Lham rumoh-rumoh, mantong untông bak ureuëng Aceh, untông lham rumoh poi seulamat. Geuék honda puam, honda-honda barô buam reubah, sie teupi po ureuëng poi keudeh teuduek geukheun untông seulamat poi. Padahai gobnyan rugoe honda barô ban geubloe ka hanco. Tapi mantong untông, ureuëng Aceh hana rugoe. Teupluek gaki, untông gaki teupluek, untông hana muka-muka nyang co. Meuculok ulée yub ban moto, pum, thuek beureutoh ulée, untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureuëng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan, alhamdulillah. I Cina Teungku, beuôk rugoe, mupép-pép Cina. Hanya lu gila, hanya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah ru gila, ru gila, lu gila. Sabe rugi, rugi. Cina pép-pép ngon rugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Ureueng Aceh sabe-sabe untông. Brong itu ujeuen, untông awai piôh. Poh 10 keu dakwah beuklam. Untông ipiôh ujeuen, nyoe sangkira itoh ju. Bum itoh. Untông ilôn hana kujak. Tapi untông ureueng Aceh. Maka pandai-pandailah berterima kasih. Nyoe bak berterima kasih nyoe payah tanyoe. Ci neukalon ka tanyoe berterima kasih kepada manusia ilée phon beuh. Hai. Sabe-sabe teungku-teungku nyang dakwah geupeugah bak dakwah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga dimiyueb tapak aki ibu. Sabe ureueng peugah nyan, syurga yueb tapak aki ma. Tapi na ureueng tuwoe geuh. Hai aneuk, syurga yueb tapak aki ma keuh, tapi beukateupeue gunci yueb tapak aki yah keuh. Keupeue na syurga meunyoe hana na gunci, han jeuet ka tamong cit. Artinya bukan hanya kepada ibu saja berterima kasih, berterima kasihlah kepada ayah. Nyang keujeuet le ureueng teungku tuwoe, memang teuta cerita sang-sang lam kitab, hana meurumpok. Hana nyang tarumpok sidroe ureueng tamong syurga ngon ayah, tapi beutateupeue teungku nyang gara-gara ayah nyan. Ini kalon kamoe ureueng agam, bak mita péng keu aneuk, tuwoe aneuk. Droeneuh mi 9 buleuen lam kandongan droeneuh, 9 buleuen neukandong droeneuh. Tapi kamoe ayah sampai 90 thon kadang-kadang. Kamoe bi bu ih. Sampai rayeuk, sampai tapeukawen tabi bu jih nyan duek kamoe. Droeneuh 9 buleuen lam kandongan. Tapi aneuk ngon ayah neukalon geubi bu lé yah sampai geupeukawen lé inong. Nyang gura lheueh meukawen ka na aneuk peuet boh ideh ngon lakoe, i meucre ngon lakoe, i beudôh jih iwoe jih lom keunoe. Kan droe mantong iwoe, i puwoe aneuk-aneuk lom peuet, i limong iwoe, i tanyoe i pat i rumoh ka na sikhan Chevrolet teungoh tabi bu. Nyan dudoe ayah lôn ka icre, ayah ka karu ngon lakoe ka woe keunoe, keudeh i puwoe teuh alot rumoh ukuran. Payah tapeuéh ateueh parabola ladôm. Ayah! Ci neukalon hai ayah malam nyoe pai, keudeh neu ureueng meukat jih. Ayah nyang geulawok kacang, nyang geukuet kacang lam su'um-su'um nyan, su'um jaroe bak mita péng keu aneuk. Geuteut jagong, geumeukat balon. Alah lawét nyoe ka na pumpa nyang meunyoe baroekon cit geupruh, pu, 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 geupruh. Man 20 boh geupruh balon, teuh geuwoe rumoh meubabah, gah jeuet geutôb lé ka teuhah. Teuh geupajoh makanan sapeue han mangat lé pakon bak geuyueb balon, bak pike keu aneuk. Hék that. Udeb kamoe agam ai mi, lagée kartu ATM. Na tom neueu kartu ATM? Tajak bak ATM ban taculok pluk, taculok kartu, ikheun inan ituléh, "Masukkan kode PIN Anda." Lheueh tateugon kode PIN, pilih bahasa. Lheueh nyan siap saldo pulan-pulan kalon ju teuga 50, 50 teubiet teuga 100, 100. Teuga 500, 500 teubiet, teuga limong sijuta, sijuta teubiet. Na nyang lheueh tateugon-teugon hana teubiet lé, saldo Anda kosong. Nyan na peue lé tadong i dalam nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. I kamoe agam lagée nyan meurumpok péng keureuja ideh laôt, meutheun uroe, meutheun ujeuen, meutheun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribée, seunang héh, deukhem 500 meurumpok. Culok lam dompet, suap lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribée. Ban tawoe trok u rumoh, ka meurumpok aneuk miet neuk jak sikula SD, beungoh ka iteugon kode PIN lé jih phon. Ayah, 5 ribée, ayah. Cnit, ya, 5 ribée. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Cnit, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulée bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhir lom siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Lheueh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode PIN lé mai. Ho, neuh ikée skincare hana lé. 80 ribèe. Nyoe minyeuk pulan hana lé, gincu ku hana lé, hana lé. Lah kosong. Rak jendela payah teuteubiet. Neu udép kamoe agam. Maka ho aneuk beutingat, aneuk, keu jasa ayah. Hék that kamoe ayah bak kira keu gata, aneuk. Aneuk murit beutingat keu gurèe, dubna hék gurèe watèe ka malém keu singoh. Beumeuyum jasa gurèe. Droeneuh ureueng inong beutingat keu jasa lakoe, mi. Hék that kamoe lakoe bak mita péng. Ci neu-eu kamoe nyang keureuja u laôt, i laôt idéh hai mi meutuwah. Ipoh lé bakat meujungkat-jungkat 3 minggu lam laôt, meujungkat-jungkat, pajoh bu lam meujungkat-jungkat, toh ék lam meujungkat-jungkat. Cuba neubayangkan. Meusidroeneuh cit neutéh sigoe-goe neuéh lam ayôn, neuyue ayôn bak aneuk bèk piôh-piôh ju sabé-sabé, kareuna lam ayôn pakai meusén ayôn ju siuroe ju inan, hinan pajoh bu lam ayôn, teuh sakét ék hinan toh hai teubiet ék neumé. Teungoh meujungkat-jungkat, pajan teubiet ék, ka saban lagèe tanyoe toh iék lam kurnia, teungku teungoh tadong, lé bum, lé salah-salah, iék-iék meusrot bak muka. Cuba neubayangkan, meunyoe inoe darat mudah, jeuet tayue peudong, ka peudong bak meuseujid siat, ka peudong bak galon SPBU, tatreun tayue ék, tayue iék, nyaman. Mai laôt, pane SPBU. Ka hana meuseujid i laôt, ka keu lam bakak nyan ju, bot teungoh ijak, menyukat-nyukat tayue ék. Na ék nyang ineuk teubiet, tamong lé lom. Tapeugah meunoe lé ureueng, ipikira tapeugah lucu, kan memang fakta, tanyong bak ureueng jak u laôt. Nya kan? Nyan ban hék kamoe agam. Droeneuh ureueng inong lôn kan, lôn sendiri lôn teupeue ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that. Buet-buet that ureueng inong buet. Buet rhah pingan nyan, ka sampai kiamat nyan buet teuh. Le tarah tacok tapeuduek bak rak, ibeudôh aneuk icok lom pingan, siap ka ipajoh bu lom, ka ijieb ié, ka meutamong lom kuto, siat teuk tarah lé pingan lom, cok peuduek lé. Nyang keu nyan buet sampai kiamat nyan. Buet rhah ija ka tarah lé sampai ka ancô ija nyoe, bloe lé ija laén. Buet rhah ija sabe-sabe. Seumampoh lam rumoh, ka that-that, deuh tasampôh na 15 menit, ka ipeutamong lom, ka meuabée lom, sampôh lé lom. Keu nyan buet tanyoe inong kan? Ya. Alèh nyan resiko tanyoe inong hana rayeuk. Jameun resiko ureueng inong paleng-paleng geurhah ija bak mon geucrông ié sab geutarek meusireuk sigoe-goe rhot lam mon. Awai jameun. Uroe nyoe pane lom mon ka pakèk sanyo mon boh. Ka hantom tadeungoe ureueng inong keujadian rhot lam sanyo. Hana kan? Jameun uroe jih hék tatagun bu, siuroe lhèe goe, beungoh tatagun, cok uroe tatagun, malam tatagun. Nyang uroe jih siuroe lhèe goe tagun bu, uroe nyoe sigoe tagun, lhèe uroe tapajoh. Man tapasoe ju lam yong ma keunan meusiarè, tanyoe lhèe ti lam rumoh. Man ka takheun bak yong ma, ka tagun beuseb keu yong yah gohlom. Jameun tapéh asam ngon batèe mupéh, na tingat neuh? Aneuk dara lawét nyoe na nyang hana ituri lé batèe mupéh. Nyan meukeunong sab jameun, watèe keunong kunyét, lagèe tapéh silop Swallow han céh-céh. Watèe keunong bawang, cret lé po lam mata, ka peudeh mata. Watèe keunong bak asam sunti, meusireuk keunoe, meusireuk keudeh, lagèe ban moto hana kuat, hana bungong ban. Watèe keunong boh tomat, hana tu'oh peugöt pih, watèe tasintop, ipoh laén. Watèe beudôh tacok, tapeuduek, payah tacok sikin, tatek-tek, takheun, ho keuneuk jak lom. Tatulak teuh hi, tatulak rab 20 menit, hinan buet tulak lé nyang gura asam ijak ukeue mandum. Rupanya jih hana metik teungku. Mantong manual, payah kuat lé ngon jaroe sumpom lé u likot. Tulak lé lom, ukeue lé lom, ho bèk keunan keunoe u likot bak thot. Pah, dudoe hai dipike lé, ho keunan pak lam beulangong. Jameun. Uroe nyoe ka na blender. Tinggai puliek bawang, puliek kunyét, puliek puputa, puliek halia, pluek tiek aju keunan, teugon, teng, teugon. Tinggai peugah bak blender nyoe, meunyoe hana céh kupeucéh kah. Sampai teubiet asap, ipiôh keudroe inan. Nyan neueu. Kipah angén barokon payah tapot, tanyoe uroe jih ngon kipah, ngon situek pot, uroe nyoe tinggai teugon pakai remote. Nyan neukalon seunang droeneuh ureueng inong. Resiko hana rayeuk ureueng inong. Oh teungoh geugosok, siap, paleng-paleng resiko sigoe-goe tutong ija. Ban tutong bajèe, geucok bajèe geumat. Sira geumat nyan gosok ka geupeuleuet geumat, geu-eu teuh bajèe geuklik. Geutanyong lakoe, "Pakon, pakon?" "Bajèe tutong." "Alah, ya gob-gob. Droeneuh nyoe, nyoe barô sigoe kusok." "Alah, kiban tapeugah teuma? Buta tutong, bulong." Buka teungab, tabloe laén. Ha, bloe laén, soe po péng? Péng lakoe. I lakoe payah jak mita buet ilée keu modal. Itu nyoe modal kan klik sagai. Ya. Tagun bu, angoh. Bangoh bu, geu bu, geuklik lom. Ka kupeugah jaga apui, hai teupeue peulon apui ka angoh bu. Buka. Nu lé buka, buka, angoh re lé mok kubuduek. Buka kiban dah peugah. Pinah keudéh nyan, tagu laén hana peue. Hana lé breueh, tiap bloe laén inoe. Nyang bloe lah, lakoe bu angoh. Droeneuh puta modal. I mata sagai. Kenyang sagai. Di resiko rinong ubeuet that. Oh, teungoh geumeusok, teungoh geupeuleueng gosok, geuéh mi teungoh jeuem, teungoh jeuem geuéh, geubeudoh éh, siap geupeubuet lom. Ya, resiko ureueng i kamoe agam, na neueu resiko kamoe agam. Malam jeuet keu supir moto, Hiace, pui, plueng moto 130. Nyan meunyoe seumpat teungeut kon siteungoh jeuem, sikleb teungeut, siap teupet mata lam seulawah, cret teupet mata, bum, bak seuneupet keudéh lam lueng nyan. Plak jaga, lam kubu. Lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba. Ikheun lé keuneuk, "Hon raba. Rukok lôn ho." Tho keuneuk, "Peue rukok-rukok, lam kubu bandua, dak ka keuneuk." Idroeneuh siteungoh jeuem teungeut, hana resiko sapeue, kamoe agam sikleb mata, resiko mati. Beudôh éh u kok manyang-manyang bak u nyang miyueb cit ka hana mungken ipeuupah lé ureueng. U kok manyang, ék kamoe agam u bak pike keu peurumoh, rupanya siap trok u ateueh kok glu bak lheueh ujeuen, bak tatarek tukok ro ié meusireuk lheueh jaroe atau jitamong seureunggai, tamong seurabée dan sebagainya, kuam jikab lé seurabée, u siap lheueh jaroe. Ié dari bak u siap uyueb, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, teuhah pintoe kubu saja urusan kamoe agam. Resiko. Ci neukalon uroe nyoe, hai mi eu bèk neueu keunoe ateueh lôn, geuéh ateueh ureueng agam, neueu ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong malam nyoe bak dakwah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong, bak dakwah ramé ureueng inong. Bak sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak fakultas soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak dayah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Sipat nyang ramé kamoe agam. Pat lam peunjara. Nyan lam peunjara lhèe droe ureueng inong laén, kamoe mandum dalam. Tatanyong teuk bak ureueng agam, "Pakon droeneuh lam peunjara, Bang?" Seuôt, "Lôn sabu-sabu, Teungku." "Man peue jeuet meukat sabu-sabu?" "Awak inong, Teungku." "Pakon awak inong?" "HP barô sabe ilakèe, Teungku." "Aku dong pike, Teungku." "Ilakèe HP nyang na boh apel di likot, Teungku." Padahai ureueng nyan ka lheueh kupuwoe sigoe iboh, Teungku. Ipeugah kon boh apel, boh tutui ipeugah, hai tueng. Meukat sabu-sabu. Barô dua goe lewat, ka meuramah, Teungku. Han, resiko kamoe agam. Tanyong saboh teuk, agak ka tuha bacut ureueng, "Pak, droeneuh peue, Pak, keujadian inoe lam peunjara?" "Alah, korupsi, Teungku." "Man peue jeuet pajoh korupsi?" "Peurumoh ku, Teungku." "Pakon peurumoh?" "Moto ilakèe Alphard, Teungku." Padahai uroe jih mangat that, Teungku, nyang kupuwoe awai nyan na Al-Fatihah lom dalam. Pi kareuna ilakèe-lakèe Alphard, Teungku, roh korupsi, Teungku, kupajoh péng rakyat, kèe-kèe ka meuramah. Nyan, tatanyong blah radeh lom, "Pakon droeneuh?" "Kucue sawét." "Pakon neucue sawét?" "Peurumoh ku lagèe haba nyan, Teungku, ilakèe nyoe ilakèe jih." Rupanya bermasalah umumnya kamoe agam gara-gara ureueng inong. Resiko kamoe agam rayeuk. Nyang keujeuet ho droeneuh ureueng inong, teunuwoe malam, teunuéh malam hai mi eu, bèk awai droeneuh éh, beu awai lakoe teungeut. Beuteungeut lakoe. Teuka teungeut lakoe neuduek siat. Neuduek ateueh teumpat éh, neueu ateueh lakoe. Na lakoe nyang cukôp sayang, teubuet lam laôt, buet lam blang hai mi meutuwah. Kulét geuitam, lheueh teuh geuéh malam meukuin, keunong geupah angén, ya bah karo, lagèe rusa baleueh ro lareng neuh. Nyang keu beutingat neuh teuh neueu ateueh lakoe meunan, ya Allah. Untông na ka tron Thailand nyoe. Tukang bi pu. Idroeneuh mangat mi eu. I rumoh tinggai. Neuseumeurah uroe nyoe hinan langmon, langmon pakèk bubông, na bubông tasanyo. Neugeumosok lam rumoh, neupeubuet lam rumoh hana keunong uroe. Droeneuh ureueng inong neubloe beudak, neuboh beudak, beudak awai uroe nyan putai keu nyang maju Wardah. Uroe nyoe kana SS. Sela Sofi. Oh, meuka ukeue lé nyoe lé keu. Ah, nyoe, nyoe. Ban taboh Wardah, taboh putéh muka teupakai, hana keunong uroe. Kamoe agam lheueh muboh Wardah u laôt, meujak lam blang tulak meuteumé, ikheun lé Wardah, "Oh bang, han cocok droeneuh Wardah, Wardi ban neuboh." Ci beutingat droeneuh inong, neumeukawen umu 20 thon, umu 20 barô neumeukawen. Yoh ban lahé droeneuh sampoe umu 20 yoh galom neumeukawen nyan soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ayah, keu nyoe. 20 thon geubi bu lé ma ngon ayah. Uroe nyoe umu 50, nyan 30 thon nyan soe tukang bi bu? Lakoe. Meunyoe meunan 30 thon geubi bu lakoe. Kadang umu 60, 40 thon geubi lakoe. Dan kon éh nan mantong lakoe, sampoe maté neuh barô geubi bu. Cuma inong uroe nyoe ôk teurebonding neujak lé bak salon, nyak pakèk kawat igoe macam putéh lagak, silop ceungklot, nyan mandum lakoe bi modal. Beutingat neuh, mi, beusayang neuh keu lakoe nyan. Na lakoe ngon pijuet geuh teuta-eu kulét itam, teumeukuin malam teubayang tulok nibong bak meukab-meukab di jalan nyan. Lagèe pisang salé. Droeneuh that ka keunong kamoe agam, kok seunang até neuh. Ni awoe lé keudeh, uneuk peugah haba teubi-teubi agam keudroe ku. Beutingat neuh. Lakèe meu'ah, kadang watèe ngon ma teungoh yah teuh jameun taéh bak rumoh bak meuria jameun. Trieng rumoh teuh. Bak meuria keu bintéh. Teuh na éh malam mupéh-péh, teuh na angén barô itamong u dalam. Rumoh bak meuria, teunyata uroe nyoe ka tinggai neuh di uteuen bayi, rumoh ubé raya geupeugöt lé lakoe. I dalam ka na AC i dalam, tinggai teugon thét, teugon remote. Shi, teubiet leupi AC teungku lagèe takengon tinggai. I gob laén ka hék ipot droe i luwa. I tanyoe payah talimbot i dalam ka na AC. Padahai watèe ngon ma ngon yah teuh jameun kon AC lam rumoh, AC yup moh. Ya AC nyan pih teumeung toh aneuk aneuk na yup moh. Teuka teungoh malam ang ing ang ih deuh yue burông lom jih. Beutingat keu jasa lakoe. Ulôn uroe nyoe nyang ka lheueh geuba u Tanoh Suci, lé lakoe sigoe dua ka lheueh geuba umrah, beutingat neuh. Lakoe nyan ba lôn u Tanoh Suci, ngon yah neuh jameun jangan ka u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah hantom geuba lom, padahai empat ilok ikan di Matang. Nyang na geuba cit u tanoh anoe tapi. Beutingat nyan, nyan itulah bersyukur. Maka nyan berterima kasih kepada manusia. Jareueng ureueng trem berterima kasih. Maka nyoe keuh konteks Maulud ini terima kasih, syukur kepada Allah geupeulahé Nabi Muhammad. Lagèe contoh meunoe Teungku Imum, nyang soe na terima kasih keu Teungku Imum. Teungku Imum meusti masa jabatan geuh nyan 5 thon, 5 thon Teungku Imum. Hinoe di uteuen bayi nyoe, padum reutôh, padum reutôh boh KK. Na KK meu-700, 700 kepala keluarga. Memang meunyoe 700 kepala keluarga, tamah peurumoh geuh. Kan tujoh tujoh 14 ka 1 juta 400 droe ureueng. Ahli nyan tamah lom aneuk miet lom, cit taeu teudum na jai ureueng di uteuen bayi. Teungku Imum sidroe geuh. Nyan teumaté geutanyoe, gobnyan seumanoe. Seulama gobnyan jeuet keu imum padum reutôh droe ka geuseumanoe lé geutanyoe, lé Teungku Imum tanyoe. Nyan ubena nyang hadir malam nyoe nyang di uteuen bayi nyan punggong droeneuh ka lheueh kontrak ngon Teungku Imum. Kai maté droeneuh cit jaroe Teungku Imum lam punggong tanyoe. Lé nyan punggong teuh kalon teuntèe bèrèh mandum. Na nyang meukurab meunan. Meupeurumoh teuh hai eu lé. Ikei peurumoh dak meujeuet tatuka, tapeublok keu brok-brok. Tapi Teungku Imum nyan jatah gobnyan. Adak meudeh 5 thon ka geuduek keu Teungku Imum, na nyang geupiôh Teungku Imum. Apa balas jasa kita kepada imam? Adak meudeh ka na takheun meunoe, hai tapéng 100 ribèe sapo, 100 ribèe sapo, ya peusapat péng nyoe, peusapat péng mandum, sap, peusapat péng. Nyan ubé na péng nyan tajok keu Teungku Imum, Teungku Imum sakét dan sebagainya, tapeuubat. Tabi hadiah Teungku Imum, 5 thon ka neuduek imum. Peue lom nyang jeuet keu geuchik? Nyan meunyoe seumpat 700 boh KK, 700 masalah nyan, bak geuchik seumiké sidroe. 5 thôn, bak geupike geutanyoe di uteuen bayi, na ureuëng meudua ribée di uteuen bayi, beureutoh ulée Pak Geuchik. Ah, Pak Geuchik. Aneuk muda imeu'en bola bak lapangan imiyueb, i Pak Geuchik lapangan ateueh ulée ka iduek. Uh ulée bak geuseumiké keu masyarakat. Dipo nyoe peugah meudeh, dipo jéh peugah meudeh. Jameun jeuet keu geuchik mangat. Geujak u blang Pak Geuchik na geuseumula meupadum mah-mah Pak Geuchik. Beudôh masyarakat, yak koh padé buet masyarakat, yak angkot padé buet masyarakat. Malam iceumeuleho ramé-ramé bak rumoh Pak Geuchik. Di ureuëng inong singoh geujak lom geujak krui padé ata Pak Geuchik. Nyan ata geuchik ata imum. Trok bak keunan iseumiké. Jameun geubeudôh geuchik siap geujak bak keudè. Siap bak geuduek Pak Geuchik. Nyan meuteuga-teuga ju peugah, "Pak, ah, ah. Ié keu Pak Geuchik, lôn bayeue beuh, bèk kacok péng beuh." Ban geubeudôh Pak Geuchik na geupiep rukok. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Ah, padum péng?" "Ka beureh Pak Geuchik, neujak ju keudeh." "Kon padum péng?" "Ka beureh." Tapi sabe ka beureh, pakon ibayeue lé masyarakat. Nyan ban jihoreumat Pak Geuchik jameun. Uroe nyoe meunyoe geuteurimong, geutamong Pak Geuchik lam keudè, meunyoe galom geuteubiet ganyah hana teubiet ureuëng. Ban geubayeue Pak Geuchik mandum barô ibeudôh. "Ka Pak Geuchik beuh, makasih Pak Geuchik beuh." Meunyoe teuh tapeugah nyoe, ikomen lé ureuëng, "Geuchik lawét nyoe ka na péng desa." Ya kan? Lôn tanyong bak droeneuh, ubena nyang ka teuingat droeneuh di Aceh, geuchik nyang treun dari geuchik, hana sit dasar droe geukaya. Hana sit dasar geuchik nyan ureuëng kaya awai, tapi geuchik nyan ureuëng seudeurhana, tapi teuh geupiôh geuh nyan geuchik kaya raya gara-gara geuduek geuchik, padum droe na di Aceh model nyan. Hana. Lam model nyang teunak-teunak geuchik trok bak nyang uroe nyoe keu ureuëng agam ureuëng inong, "Kupaléh droe-droe, kupaléh geuchik!" I geuchik hana ikèe hana kuteupeu baru kuteungoh lalu hop nyan. Buka. Nyan teuk viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih roh ku gara-gara nyan keunan lawan tapi. Nyan eu hék geuchik. Kan mangat jeuet keu geuchik, hék that jeuet keu geuchik. Darurat militer nan eu udeb bak geuchik. Lagèe boh trueng lam jièe. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh yak rawon lam gampông. Nyang geuchik tanyong, poh 3 malam yak peugah bak geuchik. Salah bak geujaweueb geuchik, igantueng bak takue, igantueng geuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Ah, ah, ah. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seutat. Salah geuseuôt, bunoe bak takue igantueng. Ibeudôh lé awak nyan igantueng, ulée u yup igantueng. Pokok jih geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lôn peugah ata ka lheueh. Kan lagèe boh trueng lam jièe rat déh, han geutu'oh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom koh hék. Na model ureuëng poh 3 malam mupake, geuchik jak peugah, nyoe kan? Poh 3 malam. Ngon peurumoh mupake. Jak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." I Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon nyoe ka ipeupake lom ngon geuchik. I Pak Geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob, ho teuingat nyoe. Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam," geupinggang ija-ija Pak Geuchik, bajèe kawöh han geudeungoe tu. Troh bak babah pintoe rumoh geutanyong Pak Geuchik, "Peue? Meunoe Pak Geuchik, na peureulèe bacut Pak Geuchik." Geukheun bak peurumoh geuh, rupanya dua ngon peurumoh geujak. "Ka tamong ju keunoe." "Oh, lé peurumoh bèk lé, kusot silap." "Silap peumanyang lom ka tho. Ka tamong ju." "Peue?" kheun Pak Geuchik. "Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh kareuna droeneuh seulaku ureuëng tuha, kareuna lôn hormati droeneuh Pak Geuchik." "Hormati Pak Geuchik, poh 3 malam ipeugah Geuchik. Nyang paih ka ngon moto giléng tabloh." "Nyoe lôn jak bak droeneuh lôn jak peugah Pak Geuchik meungeunai teuntang peurumoh lôn Pak Geuchik. Nyoe peue inong han jeuet meutapakèk pih." Geukheun keu peurumoh han jeuet tapakèk. Geuteu'oh lé peurumoh, "Bak peugah keu gob han jeuet pakèk. Limong boh aneuk miet nyan jeuet keuneuk pakèk." "Aneuk Pak Geuchik, i lôn citok salah kah bèk ka meungadu inoe." Geuteu'oh lé peurumoh, "Bèk na peusalah-salah lôn, salah droeneuh. Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." I Pak Geuchik ulèe ka lagèe ureuëng Samadiyah, droeneuh pih. Teuh dudoe geukheun lé Pak Geuchik, "Seungab!" Geuteu'oh lé lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." "Apa ku ka salah lôn lom?" Ka mumang deuh keujadian. Nyan, na teuingat keu jasa Pak Geuchik, peue nyang tabalah uroe nyoe jasa Pak Geuchik 5 thon, 10 thon. Gampông geupeugöt, lorong geupeugöt lé Pak Geuchik, geuusahakan meulasah kadang lheueh ka lagak. Cit neukalon uroe nyoe meulasah, lheueh nyoe tanyoe lôn simpat lôn seumayang Isya di meuseujid bak meulasah tanyoe. Ka pakai AC dalam. Leupie meusab-sab ka cukôp göt ka. Nyan ateueh jasa Pak Geuchik nyan na teuingat. Dak meudeh 5 thon Geuchik nyan geuduek keu Geuchik. Keunan watèe geuneuk treun tameudôh tanyoe hai. Nyoe Pak Geuchik awai ka geuneuk treun tanyoe taneuk piléh laén. Mam nyoe hana tapiléh lé Geuchik nyan puta oleh-oleh tabi. Teuh péng keunoe 1 juta sapo, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta, 1 juta. Ata bloe moto Avanza saboh. Ata jok Pak Geuchik. Oh Pak Geuchik, kamoe terima kasih ka lheueh neupimpin kamoe 5 thon aneuk kamoe, kamoe ka hék droeneuh Pak Geuchik ateueh urusan nyang ka neuseumiké keupada kamoe. Nyoe pat hadiah kamoe Pak Geuchik, Avanza atau Innova Reborn saboh. Jok Pak Geuchik, geutôi Pak Geuchik, alhamdulillah. Oh Pak Geuchik, inoe na lagèe. Nyan meunyoe lagèe nyan ibi hadiah lé masyarakat Pak Geuchik, kali nyoe neupiôh droeneuh keuneuk ék lôn keu Geuchik inoe gampông. Pat takue. Nyang na ka teupeue teunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Tantang cit ka beutôi keu mandum. Ka nyan Pak Geuchik kan? Kubela neuh, kubela neuh Pak Geuchik. Ilôn cara ku kan. Bukai lé. Meunyoe meunan terima kasih, sidroe ureueng inong terima kasih keu lakoe. Masyarakat terima kasih kepada pemimpin, murid terima kasih kepada gurèe, aneuk terima kasih kepada orang tua. Beupandai-pandailah berterima, nyan bersyukur kepada Allah. Meunyoe meunan tanyoe juga terima kasih Allah telah menjadikan kita umat Muhammad. Puta terima kasih, apa syukur, alhamdulillah kita. Cit neukalon. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Nabi Muhammad, nabi nyang akhir zaman. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhir zaman, puta keuleubehan bak akhé. Itanyoe barokon tapike nyang leubeh nyang awai, tapi ternyata Allah menyimpan kelebihan pada akhir. Nyang keujeuet watèe ikot lomba-lomba ureueng pasti ipèh nyang terakhir. Kenapa? Bagi hadiah. Tajak kuliah pasti tapreh nyang terakhir, karena watèe nyan diwisuda. Ci neueu dakwah sampai na ureueng trok bak dakwah geupreh nyang terakhir. Beuklam hana geujak, malam terakhir Teungku Wahid. Ci neukalon lom, nyoe leubeh nyang akhé geupeugah Tuhan. Hai, nyoe keunoe neueu, Abdul Wahid na nyoe, na lam Quran na lôn peue hana. Bak phon meurumpok, bak ayat kursi, surah Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid," na lam Quran bak awai. Abdul Somad hari ini pendakwah cukup hebat, Abdul Somad. Na lam Quran peue hana? Na, bak pat, bak terakhir, "Qul huwallahu ahad, Allahus somad." Ternyata Abdul Somad, soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teuh dakwah soe le ibi seudeukah keu Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Teuh ipakat éh Abdul Somad bak hotel, ipakat éh Abdul Wahid bak meulasah. Kiban tapeugah teuma, ilôn pih sadar kusit. Ternyata Allah menyimpan hebat itu di yang terakhir. Nyang keujeuet malam nyoe tadakwah barangkapeue jeuet tapeugah, nyang hebat kan bak akhé teuk na do, ubot na dodoi ron. Pike lôn murum ka dodoi. Meunyoe meunan nyang terakhir. Meunyoe meunan Nabi Muhammad, padahal kalau kita lihat dalam sejarah, nur Nabi Muhammad pertama Allah ciptakan. Pakon han Nabi Muhammad ju awai? Ternyata Nabi Muhammad nyang akhir, Nabi Adam ilée geupeugah Tuhan, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam-macam dum. Yang terakhir, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, Nabi Muhammad. Ternyata geutanyoe geupeugét jeuet keu umat Muhammad, nabi, umat nabi yang terakhir. Peue leubeh jih? Rupanya biasa ureuëng nyang terakhir nyan hana payah preh gob. Nyang preh gob nyan ureuëng awai. Meusi droeneuh neuwoe terakhir na neupreh gob. Peue neupreh droeneuh terakhir? Nyang preh gob kan ureuëng awai. Meunyoe awai neuwoe, "Ka kupreh Siti, kupreh sini, hana trok. Bang Don lheueh ho geujak." Itanyoe terakhir, peue tapreh man? Di kabeh woe gob baru tawoe teunang droeneuh. Nyan, rupanya geutanyoe geupeugét keu umat Nabi Muhammad, umat nyang terakhir, tanyoe hana payah preh gob. Lôn tanyong bak droeneuh, umat Nabi awai-awai, meusti Nabi Adam, Nabi Idris, Noh. Nabi Noh keunan umat geuh. Umat Nabi Noh nyan ho ka jinoe? Kabeh meuning, meunyoe ka meuninggai pat? lam kubu, awaknyan ka lam kubu, meuploh ribée thon lam kubu. Itanyoe mantong taéh lam keuleumbu. Meunyoe meunan awak jih cukôp jra ka meuploh ribée thon lam kubu Teungku. Meunyoe keunong poh bom, bom geupoh lé malaikat. Pasti geupoh sabe-sabe meunyoe ka salah awaknyan geupoh. Geutanyong lé ureuëng nyan lam kubu, "Wahai malaikat, sampoe pajan neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampoe kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Man pajan kiamat? Treb that, ka sabe-sabe geuthat treb ka neupoh-poh kamoe." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak uteuen bayi hana habéh maté." "Eh, malaikat, ada apa urusan kami dengan orang utan?" Orang utan. "Di hutan kanak-kanak itu." Uteuen bayi kok uteuen aneuk miet. Hutan kanak-kanak. Urusan kamoe. Geuseuôt lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe galak habéh maté awaknyan hana kiamat donya, geupoh sampoe kiamat. Awaknyan geuthat treb ka lam kubu, itanyoe mantong taduek-duek inoe." Geuseuôt lé ureuëng uteuen bayi, "Hinan na kubu jameun saboh, padum thon?" "40 thon, 50 thon, 50 thon hana jameun tabandeng ngon umat Nabi Nuh nyang ka meuploh juta thon lam kubu." Meunyoe meunan geupeugah tanyoe teurakhir lé Allah supaya bék treb lam ku... Ini hikmahnya, geupeugah keu umat Muhammad. Saboh. Nyang keudua, watée geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun geupeupaneuk umu lé Allah. Tanyoe umu paneuk. Nabi-nabi laén kok panyang-panyang umu, Nabi Muhammad cit 63 thon lagée lôn peugah bunoe leubeh 4 uroe. Nabi laén na nyang 1000 thon udeb, maka tanyoe pih geupeupaneuk umu lé Allah. Walaupun doa panyang umu na, umu hai tem panyang. Dalam doa tamita, talakée doa, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyan kon panyang umu ku. Makna tawwil umurana nyan walau teuta eu basa Arab nyoe panyang, tapi makna nyang dikehendaki berkah umu, umu beubeureukat. Makna beureukat umu, umu nyan beumanfaat keu agama. Hai, Abuya Muda Wali hana panyang umu geuh Teungku, muda that Abuya Muda Wali meuninggai, tapi malém ureuëng meusaboh Aceh gara-gara gobnyan, nyan umu manfaat. Zainuddin MZ Teungku hana panyang umu, tapi ci dakwah Zainuddin MZ, ban saboh nyan ipat-iteungoe lé gob. Ureuëng-ureuëng gét akai cit paneuk-paneuk umu. Neukalon. Maka itu beureukat umu, kon panyang ku. Nyang gura na ureuëng panyang umu, umu hana manfaat. Entah taeu udeb geuh 120 thon ka teuéh lam teumpat éh. Ka tuleueng tinggai. Taba bak dokto taronson maté meusen. Yue baca Yasin ka 20 sagoe hai tem meuninggai. Hantom peugét pih na i rumoh. Eh, hana geuteupeue, hana geuteupeue. Ladôm na nyang tatanyong, "Droeneuh Abuya padum umu kah?" "Ka tuha ku." Masak Jepang na teuingat, na kuteumeung thok silop, silop, silop Jepang. Masak Belanda jameun na teuingat na buah, naleueng-naleueng kuteumeung jak koh, naleueng Belanda. Peue kitab nan teumeung beuet, hana kubeuet Teungku, lalée kulét-lét ceurita apui jameun. Ahli nyan sikula glah padub, sikula pih hana kuteumeung jak masa Jepang ku, rupanya agama tan Pancasila. Sapat hana tupat pakai, keupeue umu panyang that. Tapi ureuëng gét-gét nyang umu kan paneuk umu, tapi bagaih geucok pulang lé Allah. Kenapa? Umurnya bermanfaat. Nyoe rahsia lôn peugah bak droeneuh, tapi bék neupeugah sapat. Abdul Somad peuet boh mazhab jeuet. Malik, Hanafi, nyan mandum jeuet Abdul Somad. Carông that Abdul Somad. Nyan beuneupeuteupeue mi, nyoe rahsia bék neupeugah sapat. Hana panyang umu Abdul Somad. Hana treb nyan meuninggai Abdul Somad. Nyan, meunan geupeugah Tuhan. Ureuëng asai ka paih-paih meunan geupeugah Tuhan. Nyan meuninggai aju Abdul Somad asai ka lheueh dakwah mandum habéh. Ahli nyan barô seutôt Abdul Kubu Wahid ilée, Wahab aju ilée, keupeue keunoe aju droeneuh. Inoe sigalak that beumaté gob. Kamu deh ka Wahab-Wahab ilée keudeh pupuk keunan. Meunyoe meunan ureuëng-ureuëng gét akai bagaih, ci neueu ureuëng nyang brok akai, hana tu'oh peugét pih, itimbak lé polisi dua goe ka bak gatéh, hai maté-maté. Reubah honda peuet goe, han maté-maté. Pancuri leumo nyan, hai maté pancuri. Kali antok-antok bak tameh lewat nyan, han maté ni. Tapi nyang gét-gét akai neueu, aneuëk tanyoe i rumoh neueu, nyang gét akai tajok bak dayah, simalam tagai sakét pruet ipuwoe rumoh, abéh umu. Nyang i rumoh nyan, nyang model sipak ayah nyang trauma, icu péng mai, talo-talo taku ma, hék tameudoa geulanteue, kata, geulanteue pih han tak, kata sakét até. Bukai lé ka peubuet keunan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Doa panyang umu na umu hai tem panyang. Teungku Imum meudoa lam panyang umu, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Kuk teugeurok geuh. Pum, reubah, pak, meuninggai. Doa panyang umu tapi meulinggai. Nya rupanya umat Muhammad geupeugét paneuk umu lé Allah. Seuteulah pendek umur ada diskon. Nya hayeue lom. Umu paneuk na diskon. Teuh diskon. Tanyoe meunan lahé na wajéb seumayang? Hana. Pajan barô wajéb seumayang? Ureueng inong umu 9 thon. Di kamoe agam umu 15. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon ureueng agam teungku teulat geuseumayang, umu 15 thon barô seumayang, kamoe ureueng inong umu 9 thon ka seumayang?" Idroeneuh bagah mulai seumayang kareuna le piôh-piôh. Di kamoe agam teulat mulai hana piôh-piôh. Tanyoe agam na piôh seumayang? Hana. Hana cerita halangan tanyoe agam. Muprang lam prang wajéb seumayang. Han ék dong duek, han ék duek éh. Ahli nyan han ék nyan, han ék isyarah beuet ngon jaroe, isyarah ngon mata, klep-klep. Han ék klep-klep lé, nyan barô maté, barô piôh. Kamoe agam hana cerita piôh seumayang. Droeneuh ureueng inong awai mulai umu 9 thon ka seumayang. Bagah le piôh-piôh. Teungoh seumayang ka trok lé halangan. Na nyang model 3 uroe halangan, 3 uroe hana seumayang. Keunong model 7 uroe, 7 uroe hana seumayang. Keunong nyang model 15 uroe, 15 uroe siteungoh buleuen pré. 15 uroe halangan ureueng inong hana seumayang, pré-pré duek-duek, pipih rukok keudroe. Tanyong bak ureueng inong pakon hana seumayang, halangan teungku. Ureueng agam jeuet keu meunan. Meusti ureueng agam tanyong pakon hana seumayang, halangan, nyan payah tatui luweue geuta-eu. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon. Meunyoe meunan umu 15 thon meusti kamoe agam, barô wajéb seumayang. Ka? Meusti umu 20 thon meulinggai. Meusti umu 20 thon meulinggai, keu koh 15 lé. Nyoe umu gohlom balek, koh 15, berarti nyang berurusan 5 thon. Meunyoe na 5 thon nyan na lam dayah tinggai. Insya Allah. Na meu-4 thon tinggai lam dayah meusti. Nyang 4 thon tinggai lam dayah, seumayang ka beureh nyan. Pasti beureh seumayang. Hai lam dayah tinggai kiban beureh seumayang. Meusti suboh hana tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami lokal. Brum, lé keu ka tajak seumayang, seumayang ka na soe jaga. Nyan pajan barô hana soe jaga lé, teuka tateubiet i dayah. Man sithon tawét-wét inoe gampông, le tinggai kadang bak takeureuja, na seumayang mugreb, tinggai isya, na isya, hana suboh. Nyan keu nyan ku ngon awak nyan sagai geutot lam nuraka. Ci meunyoe umu panyang ku meusti geubi umu 1000 thon, tinggai teuh seumayang. Ci neubayang meunyoe 1000 thon, teuga that seumayang 100 thon, 900 thon tinggai seumayang, 900 thon tinggai seumayang. Padum treb payah taéh lam nuraka, naudzubillah. Tapi tanyoe umat Muhammad lé geukoh keunoe geukoh keudeh na diskon tinggai seumayang cit nyan. Meusti na tinggai meu siteungoh thon, meusti siteungoh thon. Meunyoe ta-eu teuh di akhirat, siuroe di akhirat, 1 hari di akhirat, 1000 thon di do. Apa ni umu tanyoe 1000 thon? Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di donya, tanyoe hana udeb 500 thon. Mam nyoe dub-dub umu tanyoe kan padum menit sagai lam nuraka, di akhirat. Geucok blum geutiek lam nuraka. Hana padum menit sagai deh. Geukheun lé malaikat sidroe teuk, ka jeuet ru ngon awak droe teuk, awak uteuen bayi. Seuôt malaikat sidroe teuk, ai bah inan lé. Hanjeuet-hanjeuet, ka seb ka abéh watée nyan. Ha, jih umat Muhammad, rông ju keudeh. Ha, teunyata gara-gara paneuk umu hana panyang maksiet. Ci meunyoe geubi umu 1000 thon, 100 thon taseumayang, 900 thon maksiet. Umu ma geutatreb lam nuraka inan. Keu malaikat sidroe ka jeuet rông nyan. Geuseuôt malaikat, ah, lah bah inan. Barô 850 thon teuk. 850 thon teuk bah inan deh. Nah, ka treb lam nuraka. Nyan, tanyoe umat Muhammad kan umu geupeupaneuk na diskon, alheuh nyan siap geubri peunyakét lom Tuhan lagée bunoe ceurita. Gara-gara sakét pih geupeuamphon dong. Ha, ni han panyang maksiet. Oh, malam nyoe nyang tapeuriksa lakée meu'ah. Nyoe kamoe-kamoe agam nyang tapeuriksa, meusti na dokto ta-check up malam nyoe. Nyan adak na nyang sehat meulhée droe lam kawan. Laén cit haba nyang putôh. Asam urat, kolesterol, lambung. Hana meukadoe teupeu api kan? Ha, i gob na nyang asam urat, nyang asam mulut sidroe geuh. Babah geuh ka meunoe. Ha, peunyakét mandum geubi peunyakét, keupeue geupeuamphon dau. Ban ka geubi peunyakét hana panyang maksiet. Ha, meunan. Meusti cuntoh nyang lôn peugah. Meusti meuzina na reuncana taneuk meuzina meu-50 thon. Umu teuh hana trok dum nan. Ulôn ka keunong peunyakét lagée haba peunan. Na tajak u Medan, lakée meuáh meusi. Dan nyang na péng bacut na pernah jak u Medan, meulhée goe keudeh u Medan, geujak meuzina i Medan. Nyoe ka keunong peunyakét. Ikheun lé ngon bang pajan tajak u Medan lom. Geuseuôt hai kujak lé. Man sinong jih telepon droeneuh sabe. Han keumah lé, oh, asam urat, aki lé kupeucikok, hanjeuet kupeuteupat. Ka tinggai keu Allah, astagfirullahalazim, ya Allah, lé, ya Allah, lé. Sebab aki-aki teuka cikok. Ka geupeuamphon dau, nya ka tatem taubat. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugét umu paneuk lé Allah, bék panyang maksiet. Ka, peutah hikmah lom. Ci neueu lé geupeugét umat akhé zameun bék treb lam kubu. Geupeupaneuk umu bék panyang maksiet. Ahlinya nyang luar biasa umat Muhammad geuibadat niet tapi pahala rayeuk. Artinya, rayeuk bonus tanyoe. Hai mi eu, neuseumayang droeneuh 100 ribée rakaat, sanggob? Meusi inoe i Uteuen Bayeue neuseumayang 100 ribée rakaat, sanggob? Hana soe ilham. Meulôn ureuëng peugah han ilham. Tapi Allah geupeugét na cara nyang model sigoe taseumayang geubri pahala, tabeudôh tajak u tanoh suci. Ban taseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat saban lagée 100 ribée rakaat masjid nyang la, ya, ni geupeugét Tuhan. Kan sigoe sagai, pahala geupeurayeuk lé Allah. Ahli nyan geupeugét buleuen lé Allah, na buleuen simalam tateumeung ibadat lam buleuen nyan, itu buleuen Ramadhan. Na malam, malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Padahai simalam sagai, 1000 buleuen. Ha, ni. Seumayang 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggob? Han. Meunyoe meunan geubri pahala rot laén lé Tuhan. Sigoe tajak bak majlis taklim, taduek bak ureuëng seumeubeuet, na teungku seumeubeuet tajak taduek ju tadeungoe, nyan saban lagée taseumayang sunat 70 rakaat. Nyang keujeuet tena beuet neujak. Hai teungku lôn hanjeuet kukheun kitab, teungku hanjeuet neukitab tan ni keudeh. Neubloe ju kitab neuba. Peue kitab? Sabilai geupeugah hai teungku. Ba ju kitab sabilai, tayue bloe ju tatuléh. Tajak bak tukang kitab, sabilai neubi saboh bang. Padum yum, 80 ribée, neujok péng cok kitab, teubiet neuba. Hai teungku lôn hanjeuet kitab, hanjeuet tan keudeh neuba ju. Trok keunan neuduek ju siap neubuka kitab. Pura-pura tanyong bak teungku, "Leumbai padum teungku?" "Leumbai 57." Neulap ju bak teungoh ju, huap ju ka habéh na urusan. Itanyong lé ngon di sampéng, "Pat?" Neutunyok limong neuk neujaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Watée geukheun kitab teungku, neu-eu ju teuh kitab nyan, hana neuteupeue tan ni keudeh. Pahala kalon kitab ka na. Singoh teuh geutuntot bak mata, ho kaba mata, ku-eu kitab ya Allah, eu, man jeuet keuh hana keudeh. Soe nyang ka jeuet, meunyo nyang ka tupat pih golom teuntée jeuet, eh. Nyang ka jeuet nyoe ta-eu keudroe teuh. Geulop teungku ta-eu lé, talop lé tanyoe hom, eh. Teungku lumboi 50, tanyoe 150 lumboi. Lop-lop nyang keudroe teuh, habéh nyan tatôb, tabeudôh tawoe, ka jeuet taba-ba kitab mantong pih ka na paha. Hai teungku, lôn hana péng, teungku lôn bloe kitab. Neumé bantai. Neumé bantai ju culok lam geutiek. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Ho mian, lôn jak beuet, Teungku." "Ma rayeuk that kitab kah?" "Kok brat hék lôn uroe nyoe, Teungku neuh. Kadang teungeut-teungeut lôn, Teungku peumeu'ah keudeh teuk beuh. Gét bak sagoe duek." Aduh, ju bak sagoe. Teungku geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. I teungku lhée ôn kitab, tanyoe lhée ôn bapeuen. Ting su glah, hai bagi kupi, tabeudôh, tah kupi dua neuk. Ajak kupi jak woe. Ting lé gob, ya éh sagai keunan. 70 rakaat seumayang sunat. Trok bak nyan mantong ka na paha. Itanyoe nyang agam-agam daripada teungeut bak keudè kupi, gét teungeut lam meulasah nggu. Gét teungeut watée beuet, teungeut inan jeuet na pahala daripada teungeut bak keudè kupi babah teuh ha meunan. Ie kupi panas ka jeuet keu ie kupi dingin. Tikhan glah hana habéh-habéh. Nonton bola lom, teungeut meugrong-grong, teuh habéh bola tanyong bak gob, soe talo. Keupeue cit keujan keunan jak ajak keunoe woe rumoh udeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keulebihan umat Muhammad, ibadat ubeuet pahala rayeuk. Peue lom keulebihan umat Muhammad? Ya, nyoe peureulée tasyukuri. Geutanyoe umat Muhammad geupeugasien lé Tuhan. Tanyoe gasien, han item kaya ngku. Doa kaya na, kaya han item. Na peureulèe doa kaya? Hai tem kaya, keupeue doa? Teungku Imum geubaca doa kaya, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Al-Fatihah. Teungku Imum meunan geutreun di meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh, itangen gadôh. Geu-eu lam geurupoh manok maté lhèe boh. Heh, deughem doa-doa kaya peue nyang na pih. Oh Tuhan, peue jeuet meunoe? Rupanya bak teukhém nyan, heh, teukhém geusaba geuh nyan, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseurta nyang ureueng saba. Gara-gara gadôh silop maté manok, gadôh itangen, heh, teukhém geuh nyan ka lam syuru. Nyan, umat Islam han geupeukaya Tuhan. Inoe di uteuen Bayeue soe nyang paleng kaya? Soe paleng kaya? Na padum keukayaan? 5 miliar. 5 miliar kaya. Ilôn Teungku na péng ku 5 miliar. 5 miliar pane kaya? Hana meusaboh moto Raffi Ahmad pih. Raffi Ahmad kaya Teungku. Hai, hana meudub keukayaan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo sipatu jimeuh. Peusawat jet pribadi jih luar biasa, paleng meuhai, kukôb kaya-kaya kaphé geupeugah Tuhan. Tanyoe ureueng Islam han geupeukaya Tuhan. Pakon han geupeukaya? Rupanya bèk panyang masalah di akhirat. Nyang keujeuet tai geupeuriksa di akhirat Teungku leubeh rayeuk masalah ureueng kaya keutimbang ureueng gasien. Tai idrop gubernur ngon idrop ureueng nyang na di uteuen Bayeue ureueng biasa, soe leubeh mudah proses? Leubeh mudah tanyoe ureueng gasien. Di ureueng kaya watèe idrop lé KPK Teungku 3 buleuen ipeuriksa hana seuleusai lom peumeriksaan. Tanoh inoe, sawét inoe, rumoh inoe, saboh kon saboh rumoh kok jai, kok trép ipeuriksa ureueng kaya hana habéh-habéh, menteri Teungku idrop. Gubernur idrop cukôp trép iproses lé KPK. Ka 3 buleuen bak peuriksa-peuriksa barô ikot palée keunong hukuman 40 thon lam peunjara atawa seumur hidup. Ureueng gasien pane na Teungku. I ceumeucue inoe di uteuen Bayeue krup geudrop lé Pak Geuchik. Peue kasus? Cue silap gob. Geubeuet jaroe Pak Geuchik, geureugam jaroe Pak Geuchik. Keunoe ka eu kheun Pak Geuchik. Nyan. Nyoe 3 kilo meunyoe rhot u ateueh. Keupeue ka cue silop gob? Pulang! Kupulang Pak Geuchik, kupulang, kupulang. Ka pulang ban! Kupulang Pak Geuchik, kuwak cok inoe. Meunyoe hana ka gisa paki, kugisa Pak Geuchik. Cok silap, jok pulang. Heuh, Pak Geuchik. Heuh, jok pulang. Ka habéh seuleusai, seuleusai masalah. Maka trok meutika uroe pih masalah. Tapi ci neukalon ureueng kaya-kaya mubuleuen neupeuriksa. Maka di akhirat itu nyang lama proses ureueng kaya. Watèe geusidang ureueng kaya, peurtama geupeuriksa lé malaikat. Geutanyong na iman. Apa rukon iman? Geupeuriksa iman lé. Hinan mantong muploh ribèe thon han seuleusai. Dudoe geutanyong teuntang Islam. Berapa Islam, berapa rukun Islam, apa yang membinasakan Islam. Toh tanda-tanda Islam. Igobnyan hana meugeubeuet hinan pih muploh thon ka han seuleusai. Ahli nyan geutanyong seumayang, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Juga yang pertama ditanya solat. Na seumayang, geutanyong bak ureueng kaya. Geuseuôt lé ureueng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." Peujeuet le tinggai, sibok. Karena sibok i laôt na bot dua boh, ahli nyan moto beko bak jalan pih na, moto meu pih na, lang-blang moto ijak-jak bak jalan pih na, keudè na meulhèe blaih boh pintoe, kuplueng keunoe, kuplueng keudeh, le tinggai seumayang. Saboh watèe tinggai seumayang, geutuléh bak pintoe nuraka, geucap, geustempel, puluhan ribu tahun payah tameulangue lam krueng, lam nuraka nyan. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureueng puasa, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn theun deuk lambung. Ureueng kaya bagaih that keunong peunyakét. Nya. Aneuk ureueng kaya ngon aneuk ureueng gasien neueu beda. Aneuk ureueng gasien poh 10 malam jitoh ujeuen geusuet bajèe lé yah, jak manoe keudeh. Lam ujeuen hina ican-can geurubang-geurubung meulalu hop. Ah, tamong meudalam jak rhah droe jak ih. Hana pilek-pilek. Aneuk ureueng kaya keunong, barô keunong rintik-rintik. Kena ujan semalam. Ureueng kaya ngon ureueng gasien beda. Nyoe lakèe meu'ah. Kon tapeugah jih, Pak. Aci neueu nyang jak bak dakwah malam nyoe, ci neupeuriksa. Na ureueng kaya lam kawan nyoe? Hana, ureueng kaya hanjeuet meujaga malam, keunong angén. Tanyoe gasien lam angén hai tamong angén. Ureueng gasien ateueh kompresor geuéh hai tamong angén. La angén inan mupéh-péh teungeut, angén kok teuga bak binéh pasi, geuikat ayôn, bum, la angén. Hana tu'oh tamong angén, tineuk tamong angén lam badan, ikheun angén lam badan. Oh, lôn kamoe keuneuk teubiet nyoe. Bék katamong lé, kamoe kok that susah meuteubiet. Ureuëng kaya hanjeuet. Ci neu ureuëng-ureuëng gasien nyan. Tanyoe ban lheueh ujeuen nyan, cinta nyang na ujeuen lom hana lé, tika-tika ka lheueh tok, ka lheueh geupeuleueh-peuleueh ngon punggong bahan tok. Lam naleueng geuduek hana bulut, ureuëng gasien biasa. Nyan meunoe adak meudakwah poh 2 malam pih jeuet ureuëng gasien. Hana sapeue pih teungeut geuhai geuh nyan. Tapi ureuëng kaya geuh haba nyan hanjeuet. Maka ureuëng kaya siat, tageujak bak dakwah ureuëng kaya siat, geubeudôh lakée idin. Lôn hanjeuet jih Teungku, hanjeuet meujaga, sibok. Tapi sabé sibok nyan. Padahai cukôp kaya, geugeumita péng, uroe jih bubek sibok. Tapi teunyata watée ka lheueh péng, meutamah sibok. Itu juga tempo sibok mah. Hana urusan sapeue. Nyan ban keuleubehan ureuëng gasien. Nyang keujeuet ureuëng kaya nyoe treb geutanyong na puasa. Ah, hanjeuet lôn puasa, lambung. Ureuëng gasien, ureuëng kaya lambung. Ci neu tajak bak undangan, beda ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, Tuhan. Ureuëng kaya teugeujak ngon moto. Ban troh moto, seup, idong moto, moto Vellfire atau Alphard. Mantap, u uma kok hebat moto nyan, siap teuhah pintoe. Watée teuhah pintoe nyan meunyoe tapasang kamera Teungku that treb ta-eu geutreun. Watée geutreun sam, rupanya tungkat ilée. Ta-eu kejak tungkat lé nyan baru meuculok ujong gaki bacut-bacut. Lagée lam filem robot keudeh. Siap geutreun ureuëng kaya. Geujak bacut-bacut bak undangan gob. Trok bak undangan gob geucok pingan. Lé geucok pingan, lé nyan canca saboh. Ureuëng kaya, meunyoe ibu-ibu cit meunoe teuh geucok. Lhée krek geupeuduek meugeudang teuk. Nyang keubak dang nyan pajoh bu. Peugah haba ngon, "Eh, tolong fotoin ya, fotoin ya." Nyoe bu dua neuk. Alèh nyan pajoh hana meupajoh, pih cok peuduek ju hinan. Jieb ié dua neuk peugah haba beudôh jak woe. Nyan neu ureuëng kaya, sapeue nyang jeuet pajoh? Rupanya dua krek geucok, watée geu-eu sie kaméng, kolesterol. Ban geu-eu udeueng wat, nyan pih lom. Alèh nyan karéng, asam urat. Boh reuteuk, asam urat. Toge, asam urat. Keurupuek muling, hanjeuet meugeu-eu pih ya geu asam urat. Sapeue hanjeuet pajoh? Rupanya boh tomat tok dua krek geucép-cép nyan. Man bak keunong tanyoe gasien, RBT tajak. Honda gohlom maté tanyoe ka wiyueb. Plak trok bak khanduri. Ban geu-eu sie kaméng, paih that tambah dara geutanyoe hana keunong. Anta peugah uma sie kaméng hana lé bang, nyang na tinggai nyoe pat sie manok potong jeuet bang. Jeuet cit. Udeueng wat bang jeuet, paih that. Udeueng wat pih hana lé bang, nyang na karéng, kaboh ju. Bang nyang na tinggai jengkol bang, yo kok beureh. Ôn ubi bang ngon belacan, ata ka biasa boh ju. Hana teupeu-teupeu nyan, hana kok kolesterol nyan. Boh-boh timon geuro ju siap peunoh ju dalam boh-boh reuteuk ukuran lam pingan keunet hana pat duek bu. Hana kolesterol. Watée lheueh nyan geubeudôh geujeungök keunoe geujeungök keudeh geujak lom tamah leubeh watée hana paih sagai. Deuk ku galak leubu beungoh wa. Nyan ureuëng kaya hanjeuet lé nyan. Ci neu na beda tanyoe ureuëng kaya ngon ureuëng gasien. Ureuëng kaya piôh bak kafe. Nyan kan formalitas mantong. Teuta eu kafe meutuléh na resto kafe lé pupueng ka. Beudôh duek teuh bak kafe ureuëng kaya, nyan cit boh-boh watée sagai. Ban geujép kupi ureuëng kaya, espresso saboh. Iboh teuh espresso, ubé noe plôk, ubé noe glah. Nyang glah nyan teubayang teuh kan lagée ié meurubok taboh-boh lam ceuntra keunan. Iboh teuh pipet. Jép teuh. Ban tajép, padum yum espresso nyan, 15 ribée saboh. 18 ribée saboh. Jép teuh. Tiga cret, peugah ata haba, simalam beungoh. Buka-buka HP, duek peugah haba, cret tiga teuh. Nyan lhée goe tacret. Ban tacret tiga teuh. Ka hana jeuet lé. Tabuka, tapike nyoe sangka Lailatul Qadar. Ban tabuka ka soe dalam. Tatanyong padum pèng, 15 ribèe. 15 ribèe lhèe geucrét. Tanyoe lam gampông, 15 ribèe, peunoh ciri iboh. Kajak bloe kupi siat bak keudè nyan 15 ribèe. Saboh cirik iba u meulasah, habéh payah puwoe, soe lom kupi, soe lom kupi, geuthat jai bak. Keuneuk payah taboh lam plastik tatinggai inan. Mangat that. Ureueng kaya kan peuhabéh-peuhabéh watèe sagai tinggai keu nyan. Nya, nyoe kan taejek ureueng kaya, tapi nyoe keunyataan uroe nyoe. Hingga duek inan sikhan malam. Uma kuék. Tapajoh bu ngon ureueng kaya, tanyoe-tanyoe jra teuh. Ikat nyan cit ka hanjeuet pajoh inan geu, na tanyoe hanjeuet tacok. Sabé-sabé gasien talungkot talam-talam. Buka puasa bak rumoh ureueng kaya, rab maté teuh. Ureueng kaya buka puasa, ie putéh saboh glah, geuh nyan ie mamèh cit ka hanjeuet keunong. Geuh nyan ka keunong keucéng manis. Geupeusaban teuk ngon geuh nyan. Ie putéh buka puasa. Tanyoe i rumoh seutrok saboh kaca taboh. Nya kan? Nya. Igat nyan ibu peudah, syet ibu peudah. Lam plôk nyan kaca aqua gelas, nyan inan pajoh ibu peudah. Tanyoe i rumoh, tanyoe gasien lam rantang geuboh. Baik lam mubu dah. Ureueng kaya ka geuh. Nya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya geupeugasien tanyoe bèk le urusan. Ureueng kaya kok jai urusan di akhirat. Geutanyong na puasa, geutanyong bak ureueng kaya na jak haji, na jak u tanoh suci. Geusok lé ureueng kaya, uma hana sibok. Le that-that ureueng kaya-kaya inoe hana leupah jak u tanoh suci. Geutanyong bak ureueng kaya na jak beuet. Kok le ureueng kaya hana jak beuet, sibok geuh nyan ngon hareuta, geumeukat nyoe, geumeukat jih, malam han geuteumeung jak bak majelis taklim. Geutanyong bak ureueng kaya lom na amar ma'ruf nahi mungkar, kok jai hana, nyoe lakèe meu'ah. Tapi tanyoe gasien mudah that di akhirat. Lah nyoe peurtanyaan pih hana le tanyoe. Geutanyong bak ureueng gasien na seumayang. Beutôi lé ureueng gasien na, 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 ho tajak hana seumayang. Kadang sibok, beutôi lé ureueng gasien, hana sibok lôn malaikat, hana sibok, hana sibok, peue sibok man. Ilôn tanoh kuhana, rumoh kutan, kuduek bak rumoh sewa gob. I kamoe hai malaikat le pajoh bu mugreb, le mugreb, seumayang mugreb, pajoh bu, duek pajoh bu, piep rukok sibak, jak éh ju. Nyang malaikat hana nonton-nonton TV, hana TV peue tanonton. Na TV bangai saboh, ka reuloh han deuh lé sapeue, sapeue han deuh lé, teupeudeb, ideh laôt deuh bakat na. Mam peue ta eu. Mam bak-bak HP, hana HP, ma HP tan lôn. Hana HP. Éh ju kamoe deuh seumayang Isya, éh ju beudôh suboh lom, seumayang suboh, habéh beurangkat mita raseuki. Bèrèh keu malaikat. Nyang keudua geutanyong malaikat, "Na puasa?" Geuseuôt lé ureueng gasien, "Peue puasa?" "Sabé-sabé kupuasa." "Man peue jeuet sabé-sabé?" "Hana teupeue pajoh." "Adak taneuk pajoh, hana teupeue pajoh." "Kupuasa-puasa mantong." Bèrèh. "Na jak beuet?" Geuseuôt lé ureueng gasien. Rumoh sampéng dayah inan, toh jak malam ka keuh jak bak teungku nan, duek-duek keudroe deungoe-deungoe surah po. Peue tajak ma bak pasar malam malaikat, neudeungoe lé malaikat, aneuk miet peuet boh. Balon 15 ribèe saboh. Ban tabloe dua boh 30. Man peuet awak nyan, keu 60. Man nyoe na péng 60 ribèe, keu gét tabloe breueh saboh, teuka sak, tapuwoe rumoh tapajoh. Meunyoe tabloe breueh awak nyoe gadôh angén daripada tabloe balon angén mandum dalam. Bèrèh kheun malaikat. Man bak beuet, keu jak-jak bak beuet nan bak teungku, duek-duek nan bak sagoe balè nan, deungoe-deungoe beuet awak nyoe nan. Yuk, na lé ureueng nyang intat aneuk miet geuba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon boh manok ipoding ngon beulukat. Sigoe-goe eunteuk na lé ureueng sie akikah, tambah darah, tambah darah ngon akikah gob. Sithon sigoe sie akikah, keu nyan tambah darah. Itanyoe ureueng kaya, sabé-sabé payah peutreun darah. Hantom peugöt pih sabé tapeuriksa darah 170, 180, ka meuayôn-ayôn, ka meutajô-tajô. Di ureueng gasien meutajô-tajô karena han sép darah nyan. Nya kan? Nyoe hikmah nyoe, nyoe bèk neueu rak lucu nyan. Nyoe ilôn hana kupeugah lucu, bèk eunteuk kapeugah lôn peugah lucu. Lôn neupeugah hikmah jih. Nyan neukalon. Tanyoe gasien. Jadi geutanyong na seumayang, na puasa, na beuet. Nyan lhèe macam nyan paleng geutanyong, laén pane geutanyong bak ureueng gasien. Peue geutanyong jakeuet. Jakeuet geutanyong bak ureueng gasien. Ban geutanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureueng gasien, peue jakeuet? Peue jakeuet? Peue jakeuet? Lôn mantong tukang peusapat jakeuet lam gampông. Nyan tukang peusapat. Nyoe seulama meuninggai ku nyoe hana lé pane keu lé lôn kai tuka sidon teuma jak peusapat. Ka geupeudaléh keu gob nyan. Meublang geutan geumeukat han sapeue tan ganyang gasien, pane jak tanyong lé malaikat. Kapré saboh. Masalah jak u Tanoh Suci, hana geutanyong cit lé malaikat. Peue geutanyong bak ureuëng gasien? Bak geutanyong, "Na jak u Tanoh Suci?" Geutanyong lé ureuëng gasien, "Peue kujak u Tanoh Suci, malaikat? U Tanoh Mirah uroe nyan reuncana keuneuk jak keuneuk intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ilakée péng 100 jak woe, hana péng ka kutreun lom." Selesai masalah. Meunyoe meunan nyan keuh hikmah umat Muhammad geupeugasien. Teunyata trok bak gasien, inilah doa Nabi. Nabi Muhammad geumeudoa beugasien, Teungku. Seandainya Nabi Muhammad geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Kenapa? Dunia ini Allah ciptakan untuk Nabi Muhammad. Nur Muhammad. Allah geupeugah bunoe, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Seandainya bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan kuciptakan sesuatu. Andai kata geukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah, cok ju Muhammad, ban saboh cok kah." Memang ka tinggai geutamah sagai Nabi Muhammad, meunyoe ka neujok donya nyoe keu lôn, ya Allah, lôn bék meulinggai-meulinggai, ya Allah, hana meulinggai Nabi Muhammad. Pajan sampai ka pajan, Teungku? Ya, meunyoe hana geulakée beumeulinggai, hana meulinggai-meulinggai Nabi Muhammad, udeb keudroe teuh. Nyan ban keulebihan Nabi Muhammad, tapi doa Nabi Muhammad kon nyan. Nyoe doa Nabi Muhammad, Teungku, peue ta nyang sering geumeudoa Nabi Muhammad, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Nyan nyang hantom ureuëng baca doa nyan. "Allahumma ahyini, ya Allah, hidupkan aku miskinan, dalam keadaan miskin, ya Allah." Nabi Muhammad geulakée beugasien. "Wa amitni miskinan, dan matikan aku dalam keadaan miskin." Maka Nabi geuwoe bak Allah sapeue tan geutinggai, meusaboh Innova brok hana geutinggai lé Nabi. Tika bak geuéh anco, Teungku, nyan ban Nabi meninggalkan, tidak meninggalkan apa-apa Nabi Muhammad geuwoe bak Allah. Aneuëk Nabi, Teungku, 18 boh tempelan bak bajée, meutempe-tempe aneuëk geuh, aneuëk seorang rasul, tapi tempelan 18 boh tempe, meutempe bajée. Tanyoe na cit aneuëk tanyoe meutempe-tempe. Inoe gamba asée, set lidah, blah rot noe Palestina, blah rot noe, nyan tai peugah-peugah. Nabi Muhammad geulakée, "Ya Allah, hidupkan aku, Allahumma ahyini miskinan." Hidupkan aku dalam keadaan miskin, wa amitni miskinan, matikan aku dalam keadaan miskin, wahsyurni yaumal qiyamah masakin. Neupeusapat lôn bak uroe kiamat singoh beusajan ureuëng gasien. Nyan doa nyan meunyoe sangkira tabaca, iteupeue doa, iteupeue makna ilikot, nyan hana soe kheun amin. Neujeuet kheun amin. Beudôh Teungku Imum meudoa, "Allahumma ahyina." Sabab meunyoe sidroe teuh ahyini sidroe, nyan meunyoe ramé ka ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam gasien, ya Allah. Iteupeue lé aneuk muda likot ikheun Teungku Imum, neupiôh keudeh. Ikamoe uroe-uroe, malam-malam hana meuturi lé, mita raseuki uroe malam ikamoe. Han sép inoe di inoe i Aceh Utara, u Malaya kamoe lingkeue jak mita beuseunang. Droeneuh gadôh neumeulokang beugasien, beugasien, ya Allah, beugasien. Neupiôh Teungku Imum nyoe, neuduek, neuduek mantong hana jak lét keu. Nyan, tanyoe watée doa kaya baru, ya kan? Allahumma ya Ghani ya Amin. Aghnina ya Allah, neupeukaya kamoe ya Allah. Neupeukaya, nyoe kuta ramé ureuëng tu, amin ya Allah, amin, amin. Hai kuteulé ya Allah, lagée-lagée ya Allah. Utajra kuteukata kamoe gurée ya Allah. Beukaya, beukaya, beukaya teuh. Nyan, maka rupanya Allah hikmah umat Muhammad geupeugasien, rupanya di akhirat tidak banyak pertanyaan. Ka abéh urusan tanyoe ureuëng gasien, geutanyong na seumayang, na puasa, ka abéh urusan. Na jak beuet, ka abéh reh. Laén ureuëng ka hana masalah jak u Tanoh Suci, hana geutanyong, masalah jakeuet, hana geutanyong. Nyan, bak ureuëng nyan keulebihan ureuëng gasien, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugasien. Ada kelebihan yang lain umat Muhammad, taubatnya diterima di mana saja. Nyan nyang hebat lom. I Nabi Adam geutaubat dari India, payah geujak, ho u Jeddah, ho keudeh Padang Arafah, ideh geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana." Meuploh-ploh thon barô geutueng doa, teumasuk alladzi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. 10 Muharram barô geutueng taubat Nabi Adam. Nabi Adam, Teungku, payah jak u Arab geutueng taubat. Di tanyoe umat Muhammad, iuteuen bayi nyoe pat taneuk taubat. Pat galak droeneuh taubat lam keuleumbu, lam keuleumbu geutueng Tuhan. Meupayah tajak saho tan lam keuleumbu ju, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah, Teungku. Oh, geutat na, ya Allah, Teungku. Lalu kupeukaru inong gob droe, ya Allah. Iteumeung poh kuteuka, han lé, han lé, han lé, ya Allah." Kupike lakoe ka leupah u laôt, rupanya reuloh bot gisa lom, yambo deukée. Ya Allah, han lé, ya Allah. Geutueng taubat, Tuhan. Ku beureh umat Muhammad. Nyan, neukalon. Pat taneuk taubat? Lam meuseujid, lam meuseujid geutueng, bak lapangan bola di tadong geutueng taubat geutanyoe lé Allah. Itu kelebihan umat Muhammad. Alheuh nyan peue lom kelebihan umat Muhammad, piôh teuk, saboh teuk, kelebihan umat Muhammad mendapat syafaat di hari akhir. Nyan umat Muhammad. Teukeudi tamong nuraka, lam nuraka na syafaat. Bak pintoe nuraka mi, bak pintoe nuraka, cukup raya tulisan, Pak, di pintoe nuraka. Bak pintoe nuraka, that raya tulisan mi, na tom pernah tamong-tamong kah? Apa tulisan di pintu neraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Tidak mungkin abadi, tidak akan abadi selama-lamanya di neraka. "Man kana misqala zarrah minal iman." Mereka yang punya sedikit, na BO iman sajan. Peue iman, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka beureh. Nyan mereka pasti keluar dari neraka. Nabi Muhammad ka geutamong lam syeuruga, teungoh seunang-seunang ngon ureuëng lam syeuruga, teunyata datang malaikat, geupeugah lé malaikat, "Ya Muhammad." "Ada apa, malaikat?" "Salam untukmu, ya Muhammad." "Iya, ya malaikat. Tapi ada juga orang yang mengirim salam buatmu, ya Muhammad." "Soe kirém saleuem?" "Awak uteuen bayi." Geusôi Nabi Muhammad, "Awak uteuen bayi ka nyoe pat dum awaknyan?" "Nyoe siteungoh keunoe, siteungoh teuk ipat lam nuraka." Geutanyong Nabi, "Man na ureuëng uteuen bayi lam nuraka?" "Ramé, Muhammad." "Peue salah awaknyan?" "Nyan nyang bék tanyong bak lôn. Tapi mereka mengirim salam dari neraka, Muhammad." Nyoe satu contoh, bék ilah ureuëng uteuen bayi ka preh kée lom barô malam nyoe. Ha, ilom mubuet. Sapeue hanjeuet tapeugah. Contoh, beudôh Nabi ban geudeungoe masih ada umatnya tersisa di neraka, Nabi hana teunang. Geubeudôh Nabi geuplueng bak pintoe nuraka. Ternyata di pintoe nuraka masih ada malaikat yang menjaga. Malaikat Malik nyang jaga nuraka geukheun lé Nabi, "Wahai malaikat, cepat buka pintu, cepat buka pintu nuraka." Hum, geubuka pintu. Apui nuraka, hum, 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 ineuk teubiet u luwa, apui nyan ka jameun ineuk teubiet u luwa. Begitu melihat Nabi Muhammad, api itu mundur. Ya trét apui, uyueb itreun keudeh apui, iplueng pakon ikalon Nabi Muhammad. Haram dia memakan Nabi Muhammad. Apui yoi keu Nabi Muhammad. Kenapa? Api itu Allah jadikan daripada Nur Muhammad. Apui yoi kalon Nabi Muhammad, itamong u dalam, uyueb iplueng. Nyan ieu Nabi. Ieu tanyoe nungku ikawot, tamong bang. That trét ka kupreh neuh. Neupiôh, neupiôh bang, rukok neupeutamong, keh na i dalam.